Manera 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 people modi nhor sta na arkabuj nta spera ma nhor sta tudu dretu ma ma nsta feliz ken ki ta ben dipos di es video ser feitu nhos partisipa na komentariu n pode ben odja y riaji nun prosimus diretu o videos ta bon nu sta li na bati papu ku Anilton epa nhos sabi sen un asuntu a priori n ta fazi live alves di pa nu pa nu dialoga pa nu dibati algun asuntu ki nhos atxa pertinenti pa nu parla. Nton nhos tudu ki sta ta entra na diretu nhos é ben-vindu ka si a komenta dja nhos poi gostu tanbe y nhos tekla di undi ki nhos sta ta tekla ki asuntus ki nhos atxa pertinenti nu fala nu dialoga li sen na live li na youtube. Ta kumesa pa agradese nhos tudu kes novus inscritos li na kanal é é un alegria sabe ma nhos ta gosta desse projeto e ma nhos ta suporta ka sem nhos nada disso era tão agradável ta torna agradável sabendo ma nhos sta di kel outro lado ta acompanha e ma kuzas ki nu sta ta faze li di certo modo sta ta txiga na nhos casa e agradando ou não ka sta ta entreter nhos e sta ta contribui pa un dinâmika li na es plataforma ka ta poi kriolu li na mapa ten dja ten dja kumentáriu Santos António boa tardi boa tardi Santos kuma ku sta tudu dretu ben-vindu li na nos diretu ser ben-vindu ok kontinua ta partisipa ta kumenta sujerinu algun tema pa nu fala algun asuntu ki bu atxa pa ma nu debe kumenta sta avontadi. Ten G Realidade, G Realidade tanbe ki últimus ténpu ten reajidu a nhas vídiu, ta da opinion y ta kritika, ta da forsa. Isso é bon G, obrigadu, N sa ta kunpanha mésmu. E fla, Dja-m ben, ora viva, ora viva. Tene Maria Semedo, boa tardi. Boa tardi Maria, di undi ki bu sa ta tekla? Dja-m sabe la. Mankara fofo, fofana. Uau, Fofana, nomi ki la, nunka tinha ouvidu kel nomi la, Fofana. E fla, é modi nha bro, é modi Fofana. Seja bem-vindo li na live, ok? N ta konta ku bu partisipason na kumentáriu, dexa bu sujeston, algun asuntu ki bu atxa ma nu debe fala, algun esclarecimentu, sena du tipu, N sta li, ta bon? Nu bati papu. Uh, Edi Correia, boas pa li. Sta li, mano. Gosi ki nu kumesa, ok? N ta konvida nhos tudu ki sta li, nhos poi gostu, nhos mostra ma nhos sta prezenti i nhos partisipa na kumentáriu. Pamodi si nhos ka kumenta, N ka ta sabe ken ki sta li. Ka si? Nton, só óra ki nhos kumenta ki N ta sabe ken ku ken ki sta na ta kunpanha-nu. KB. Uh, Kila fla, dja-m ben, ora viva, ora viva, ora viva. Nu tene Molinário li tanbe ku nos, e fla pamodi ki múzika di Prego Prego foi úniku ki bu da bu opinion, sabendu ki otus múzika apenas bu ta dexa dikas sobri múzika. Molinário, obrigadu já pa bu kiston, N ta rispondeu já uh, sobri kel múzika Prego Prego, pamodi ki N faze kel tipu di intervenson la, uh, pamodi uh, di tudu pesoas ki N ta riaji li, Prego Prego é un di kes ki dja nu tive di faze kontatu, dja dja N konvidal pa konvidadu, dja partisipa na prugrama konvidadu spesial pa más ki un bes, uh, dja nu txiga di fala pesoalmenti, dja nu txiga di troka ideias na, na diretu, e dja dja tinha fladu el sobri isu, sobri kaminhu ki el sta ta da pa si múzika, pamodi N ta konsidera mi un joven di talentu, uh, ki tene potensialidadi, ki pode bai lonji, mas mi ta asosia a alguns kuza negativu ki é ka bon na si perkursu i na si karera. Uh, na nha opinion, N ta atxaba ma el debe faze es linpajen, linpa es sena negativu ki mi, na nha ver, pode kontribui pa, pa mal na si perkursu, na si karera. I si el kre realmenti vive di múzika, ten sertus kuza ki el ten ki korta, ka? N sabe ma inda el é un joven, nton txeu influénsia ta kaba pa absorve, uh, mas ten kuzas ki é ka bon, ki debe sabe jeri, ka? I foka na kuzas ki ta da-l bon ritornu. Nton, N ta atxa ma kuzas negativu i sertus kontiúdu ki pode sta traze na si tema pode prejudika-l. É apenas nha opinion, ka? É ka aceita, é, é, quer dizer, é, é, é toma-l pa mal i por isso ki é kre ben kauza txeu polémika à volta disso, justamenti pamodi el ten kel característica la di uza kualker sentidu di kualker kuza, kualker intervenson pa el torna-l más rabulísiu ku intuitu di faze si múzika uh, ten ban, pa si múzika bonba. Ma prontu, ami N ka N ka voltadu a isu. N ta gosta txeu bes pa sertus konflitus pa nu fala na privadu pa nu txiga un konkluzon i entendimentu, konprende ladu di kada un, ka? Sen poi públiku ta kumenta di kuzas ki ka sabe mo ki bai i da opinion negativu sobri pesoa ki é ka bon. Mi sinplimenti N da un opinion sobri kel tema ki el faze, i nha opinion sta la gravadu inda sta la pesoas pode bai odja. I sobri si si senas, epá N ta lamenta, sima N fla é konsedju, ken kre ta obi, ken ka kre é konbersu, nu ta kontinua ta vive, má du restu obrigadu pa Bu kumenta li. Mankara Fofona fla diretamenti di Londres. La lonji ta fladu ingles, ka? Ah, ok. Un abrasu pa Londres. Un dia N ta kre konxe. Uh, Miranda fla, boa tardi li di Brockton, Merka. Modi ki bu sta odja es final di kampanha na Cabo Verde? Ya, realmenti kampanha ta termina oji, grasas a Dios. Grasas a Deus pamodi? Pamodi kampanha na Cabo Verde, N ka sai si na otus país é asi, ma é txeu barudju, ato é txeu dizinformason, é txeu konfuzon, é txeu konflitu, é txeu mesmu, sa ntende? Mi N ta N ta atxa ma ma kampanha debe ser feitu sobritudu na bazi di diálogu, na bazi di konprenson, sa ntende? Sen es barulhada toda, sen konfundi eleitoris, sa sen obriga pesoas a obi u ki es a barulhada, sa ntende? Epá, é é absurdu i di forma ki ta ki ta fazedu N ta atxa ma e ta konfundi más du ki pasa mensajen i pesoas ta bai pamodi ken ki ten midjór múzika ô ken ki se múzika toka más altu. Má, nu debe muda isu, nu debe ser más intilijenti, más konsienti i faze kanpanha más linpu, na sentidu di pasa mensajen, pasa bu prujétu i sô. Sa ntende? Pesoas interesadu ta sabe sértu, ta oia na jornal, ta odja ta oia na tilivizon. Nton ka ten nisidadi di kes barulhada di karu pa li pa la na rua di pesoas ta inkomoda. Kel-la é nha pontu di vista en termus di kanpanha. Má, oji na fin di dumingu é dia di votu, N ta spera nhos tudu, nhas amigus ô pesoas ki ta sigi-m li na kanal, ta bai pa vota, ka faze votu konsienti i ki vensa ken ki ten midjór prujétu pa Kabu Verdi. Kazu ka da sértu, di li 5 anu nu ta torna volta pa urna pa na faze novu skolha, ka si? Ok, oni no taba. Santos António fla Tarrafal sta sabi ku es kampanha li. É bo, sabe, nu gosta di festa sin, pessoas gosta di barudjada. Kel-la ki nu ta fla, é, é, é típiku kauverdianu gosta disso. Talvez, sta na nos forma di ser, na nos kultura, es vibrason. Dja nu ten uns ténpu di, di paradu, di ka ten es kuza, nton talvez pa sertus algen pode ser sabi, pode ser ki nau. Opinion ta dividi, mi sa ta fla ma na kiston di du kontiúdu, da informason ki é pasadu, ki talvez ka ta txiga na pesoas pamodi kel barulhenta ki ta fazedu duranti kanpanha, né? One Music, boa tarde, grande programa, gosto muito Anilton. Próximo vídeo bai na canal Nick G, Nick G feat KD One, deixa-m fazer-o feliz. Ok, N ta sugiri kualker lansamentu ki nhos faze, nhos komu artista, si nhos sta li, nhos ta manda-m na privadu, ka? Pamodi ami pa ma kore tras, alvês N ka ta konsigi panha tudu. So, i N pode fla nhos, 80 pur sentu di kuzas ki N ta traze na Novidadi Kriolu é própi artistas ki ta envia pa pa nha inbox, sa ntende? Ki ta faze-m, ki ta envia-m pa nha privadu pa N fala des, sabe? Nton, é txeu mensajens ki N ta resebe pa N da atenson, inda más ma djobe otus ki ka manda mensajen. N ta prioriza pesoas ki ta manda mensajen. N ten mensajen alvês di dos semana atras ki inda N ka reaji, até pamodi alvês N ta trapadja na óra di ten kes informason, N ta dexa pa la, N ta pidi algun informason, N ta spera pa reason di kel artista, nton N ta kaba pa kuza. Ma é senpri ben-vindu tudu artista li na kanal, ok? I opinions tanbe. Adilson Martins fla, Ora viva, nha boa tardi ta bai di Suísa, tudu mundu. Uau, Suísa sta ku nos pesual, nu sta li ku Suísa tanbe. El putu dji fla Anilton Levy inda sa sperou nha son na kanal di nho. El putu dja txiga di mandan algun mensajen na privadu na kal plataforma ku manda. Sertifika su txiga di manda la ok. Eugénia fla ora viva pesual boa tardi li di usa. Boa tardi usa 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 pisen sa ta ganha sa ta ganha sa txeu usa li. Bruno Semedo fixi sta fixi obrigadu pa partisipa. Bruno dexa bu opinion bu. Na komentáriu tanbê bu pode faze pergunta. Tene Maria Semedo sta di Luxemburgo. Uau, pesoas di Luxemburgo tanbê sta li. Boa. Sandro fla, di ki rapper é ki ele ta a falar? N ka persebe. Oliveira, boa tarde, Oliveira. Bem-vinda. Safari Gomes. Kel 5 lá é kuzê? Stop. Henrique, boa tarde. Modi ki stadu pa li? Stadu fixe. Pessoas sta ta ben, ta interage, ta faze kiston, ta da opinion, ka ta da sujeston di tema pa nu fala. Bo é ben-vindu a partisipa, ok? Fla 157. Kel 157 la é kuzê, brother? Ta ben bu splika-nu. El fla, pamodi bu ta odeia i inveja pregu pregu? Pff, palavra forti, odiar. Ami N ka ta odia ningen, nin ser umanu, nin ser ki é ka umanu, N ka ta odeia. Kel palavra la ka ta izisti na na mi, en termus di odiar. N ka ten kuza ki N ta odeia. Ti, oia, ratu alvês N ka ta odia-l, sô pamodi el ta abuza-m. Ratu ta ben nha kaza, N ka sabe di undi, nha kaza ka ta ten ratu, bri ta ben, el ta xatia-m, el ta rue-m pa li, el ta kume-m fiu, ta ta stresa-m, ta perturba-m. Nton, mi N ka ta odia ningen. Nton, kel-la é un palavra fórti pa fla kel-la. N ka sabe baziadu na kuzê ku fla kel-la. Oia nhas vídius, óras ki N ta opina sobri artista ô kuza ô modi ki for, ma N ka ta odeia ningen, ka? N ta da nha opinion, alvês sin, N ta N ta da nha opinion. I pesoas ka krê talvês pa N da nha opinion, krê sinplimenti alvês pa N traze notísia i dexa la. Nau, mi tanbê N ten nha direitu di da opinion di ki N atxa ma N debe opina, ka? Mi é livri pa N faze nha opinion, komu bo tanbê bo é livri pa bu faze bu opinion, ka? Nton nu ten ki sabe respeita opinion di otus. I N ta konvida-u a ba odja últimu vídiu sobri kel jóven li, bu odja ma ka foi nun ódiu. Odja, bu ta ma foi más amor. Pamodi óras ki mi N ta faze vídiu ta apela un jóven ki sta ta faze un múzika ki N ta atxa ma el sta ta faze-l mal, ma el ka devia entra na kel meiu la, é ka ódiu, é amor. Amor pa el faze múzika di amor, pa el faze múzika dretu, sa ntende? Pa el bai na kaminhu dretu, non na kaminhu di ben ku pistola, di ben ku kel-li kel-la, sa ntende? Di influénsias negativa. Kel-la é ka, kel-la é, kel-la sin é ódiu, kel kel atitudi la é ódiu. Má atitudi di fla-u ka faze kes tipu di múzika la, É un atitudi di amor, di ten amor pa bo i di kre midjór pa bo na bu perkursu, non pa ben ku kuzas negativus. Bu sa ta persebe kuzê ki N sta fla-u? N ta spera ma ma bu persebe. Nton, óras ki bu persebe, nunka más bu ka ta txiga di fla kel-la, ok? Agora, sobri inveja. Obi li, sô pa bu ten un noson, txeu di kes maltas li ki ta fla ma N ten inveja, talvês Txeu algen konxe-s pamodi es plataforma ki N kria li na YouTube. Ba ta intende? Desdi inísiu, kandu N kumesa ta divulga i ta fala ki es ta ba ta ten notoriedadi. Faze konpanhamentu, faze piskiza, bu ta ten informason, bu ta sabe. I bu ta bu ta dexa di fala sertus kuza. Sa intende? Bu ta dexa di fala sertus kuza. Ba? Ma, lonji di di ngaba sobri isu, N ta faze-l pa N gosta, pa N ama desdi tenpu. Dja N ten 10 anu nisu. So bu ten noson, dja N ten 10 anu ta promove múzika i sénas ki ta fazedu na Kabu Verdi. Sa ntende? Só 2 anu atrás ki N asumi traze un prugrama undi ki N ta da kara, má dja N ten anus ta trabadja nisu. So bu ten un noson. Nton, piskiza antis di bu fala. Pô, si N tivesi inveja, akredita, N ka ta flaba nen A sobri kel algen. Bu persebe? Un pesoa ki ten inveja di un algen, el ka ta fala di kel algen pa promove-l na sentidu di divulga-l, sertu? Nton, Pensa dretu kuza ku ta papia. Ok, fla 157. N ta kre odja-u ta komenta mas ves pa da bu opinion sobri ki N fala. Si bu inda bu ka muda di opinion, fala ku mi na privadu talves bu ta ten otu ideia, pamodi alves nos ideia e baziadu na otu ideia di otu algen. Nu ta kaba pa bai na kel onda, ma nu ka ten nos opinion sertu. É prisizu nu konxe stória, nu konxe kel pesoa pa nu pode opina. Ka nu bai na opinion dos otus ô na sinplis komentáriu ki algen faze a partir di un post ki el odja, sen sabe u kontiúdu, a razon. Sa ntende? Obrigadu pa bu partisipason. Gi Realidadi fla, Ami N sta kuriozu ku kes t-shirt ki N sta odja na paredi la kada dia un Ok, Gi, obrigadu já por por ter reparadu. Kel-la é di é Dexa Toka. Dexa Toka é marka di nha irmon, Gi Indiferenti. Dja tinha stadu Orlando Orlando Pantera, dja tinha stadu di MC Tranka Fulha, kel Mola Lobisomem. É é prezentis ki N ta resebe, nton komu forma di divulga markas tanbe di kes pesoa, N ta poi la, ka? Si algun artista li, algun pesoas ki kre promove si marka, e pode envia-m, ka? Pamodi na prugramas diferensiadu nu ta troka la, nu ta troka. Mas ten dias ki N ka ta tene otu, N ta kaba pa N ripiti, ka? Nton, si nhos manda algun sena du tipu, ta ser un prazer poi la. Sima nu rapara, dja labanta kuriozidadi di un inscrito li, isso é fantástico. Aquarismo Jumbo Cabo Verde, como ser youtuber em Cabo Verde. Uau! Pessoal, Jumbo Cabo Verde, N ten sigidu es, N ten akonpanhadu ses trabadju, es ta faze un trabadju interesanti a volta di akuarismu, tudu ki é akuáriu, N sabe akuáriu alén di kel vizual di oia pexi na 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 agua, e ta e ta e ten un otu sena di di trankuilidadi, di trankuiliza, nten? Nton e ten un enerjia a volta disu. Epá, ser ka youtuber na Cabo Verde, manu dikas bu pode da pesoal inisia. Parabéns pa bo kanal e bom trabadju bo tem feito. Elvis Tomar. Obrigado Elvis. Ser youtuber na Cabo Verde é ka fácil, sa ntende? Ser youtuber na Cabo Verde. N ka sta fla ser youtuber cabo-verdiano, sta fla ser youtuber li na Cabo Verde, nes tera undi ki ten txeu limitasons, sa ntende? Ten txeu limitasons e em termos di di txeu kuzas. E ser youtuber na Cabo Verde falando na kriolu ainda é é é é más limite ainda. Mas N ta akredita ma nu sa ta ta ganha espasu aos poucos, nu sa ta influensia otus pesoas tanbe a entra nes plataforma e e kuandu más kabuverdianu ben engaja na kes plataforma, más nu ta kresce, bu sa ntende? Más pesoas ta da atenson e e ta ten notoriedadi. Isu é bon, sa ntende? Kumesu nunka é ka fásil, kumesu é difísil faze mas más difísil é kumesu, mas nu ka pode dizisti, nu ka pode dizisti, inportanti é kumesa i ka limita na un país ki bo já é limitadu, poi N fla, ah N ka tene un bon tilifoni, ah N ka tene un bon kamara, kel-li kel-la, brother kumesa ku kel ku tene, sa ntende? Kondisons ta ba ta ta ba ta amidjora. Aos poucos. Mi, infelizmente, N perde un câmara na un gravason semana ki pasa, N sta txeu tristi mesmo com isso. Un câmara kai na mar, sa da bai, sima kriolu ta fla, da bai. Nton, é é é é cenas assim ki ta ta kaba pa desmotiva, ma pronto, inda nu sta li na luta. Ok? Maria, obrigado pa kes emoji li, top, top. Davis Varela, qual é? Midjor youtuber de Cabo Verde. Obrigado, Davis. Davis também, pa kel ki N sabe, parse el ta, el ta kanta, ta faze múzika. Davis, mo ki sta go? Adriano Montron, boas mano. Dipôs é pa nhu konvida-m live pa nu dibati mi ku nho. Oh no Adriano Motron, ta ser prazer. Manda mensagem na privado, pode ser na Instagram, nu ta combina. N sta pensa ben faze alguns conversas online ku otus pessoas e na plataforma YouTube, ka? N sta ta odja midjor forma di fazer, nu ta kaba pa ben ten convidados assim, pessoas ki nu ka ta ten possibilidade di encontra pessoalmente pa faze. Nton nu ta aproveita mecanismo ki existe pa tal, ya. Ta ser bon, Adriano. Da fala. B9NGGX. Brother, kes nomi la di undi ki ta ben, mo? E fla Waze vezes Kid Bones. Bu sa ta fla-m pa pa na nha opinion sobri es? Rapaz, eu sou, sou inteligente. Jacinta Gomes. Oi, tudo fixe, Nilton? Olá, Jacinta, seja bem-vinda. Ralph Lopes. Olá, Nilton, tudo bem? Olá, Ralph. Bem-vindo ali na live. Qual é, mo que está? Projetos, mo que está também? Está bem direto? Espero assim. Edson Moreira, de Larga Teatro. No, bro. Nunca larga teatro, não. Teatro que arma largão, largão uns tempos, mas já já está bem na mim. Varela Z. Bu ta ganha chifrão ku isso? Parabéns pa bu página, ta sigui tudo bus vídeos. Ya, ta ganha alguns kuza li na YouTube, ta ganha sim, ta consegui paga alguns despesa, tá? Sobretudo internet, que é caríssimo. E dja dja nu sa ta consegui paga kela. Quem sabe mais pa la nu ta consegui ten otus benefísius nessa plataforma e inspira outras pessoas também a adiri. Dji indiferenti, nha manu, quem ka sabe dji é nha manu, el fla MC Prego Prego, el ka sobe louva bus reações na si progressu. Bro, kela quem que é inteligente ta consegui odja, ka necessário nu sa frisa, nha fla li também, ka necessário isso e. El u ke kre é, é, é boosting, você entende? É geri polémica pa se música bomba. Pamodi el tudo ke ta faze, ora ke ten un música pe lansa, el ten ki faze un polémica à volta. Se ka ten, el ta provoka. Nton, gosi mi, infelizmenti, N kaba pa ser vítima di, di, di disso, você entende? Ma N ta konsidera trankuilu pa personalidadi ki el ten, pa pesoa ki el é. I el ta kai na real, el ta odja ma realmenti u ki el sa ta faze é ka dretu. Ma alvês pode ser tardi, ka? Pamodi bu ka pode kuspi na pratu ku kume, asi? Ya. Ka pamodi na un vídiu N opina di un forma ki bu ka sa ta spera pa bu ben atira pedra, skesendu di tudu aplauzus ki bu daba kuandu N sa ta falaba kuza ki ta agrada-u. Mi N ka sta li pa N agrada-u, pa N agrada ningen. I ten mumentu ki N ta da nha opinion, ka? Pode ka ser di bu agradu, ma respeita, sobritudu, respeita. Du restu, one love. Edilson Martins, abo kual é di bo ku pregu pregu? Otra vez. É kel-li ki el krê, el krê pa N fala del. Realmenti, pa pesoas tudu ki entra i sa ta pergunta-m sobri el i pa N fala del, pa el ten más protagonismu, ka? I i N ka gosta di dexa di pesoas konfuzu sobri kel-la. Uh, bu pode dipôs di kel live termina, bu ben odja, ten un parti ki N ta fala disu, ta bon? Nton, ka kre ser ripititivu. Tá bom? Edilson Martins. Adriano Montrond. Tá bom, mano. Obrigado. Ok, N ta spera-u, ah? N ta spera-u mesmo. Nome na Insta é mole. Nha nome é Nilton Levy na tudu plataforma. É Nilton Levy. Você entende? Na tudu plataforma. Só Facebook pessoal ki N ka ten, pamodi Facebook kore ku mi. Mas N ten página na Facebook também, ten TikTok, ten li na YouTube, Instagram, Acho ti kes otus, tudu kes otus plataforma pode tene, ma N fla kel ki N ta uza más. Ralph Lopes fla, projetu sa ta bai ben, grasas a Deus. N sa ta pronta más un videoclip dia 23 di mes. Des mes li, brother, ok? Dja bu sabe undi ku ta txan, ok? Pode da-m fala la. Os primos, olá, olá, salve equipa dos primos. Tá aqui em casa, os primos estavam a fazer live também há bocado. Eu tive a acompanhar. E a Moçambique nessa altura está escuro. E estão na rua a gravar e os miúdos a fazer muito barulho. Parece Cabo Verde também. Aqui também na rua é sempre barulhada com os miúdos a brincar. Os primos, para quem não sabe, pessoal, tem um projeto aqui no YouTube e mostram a cultura moçambicana, também fazem reações sobre conteúdos brasileiros, tá? Tem uma grande popularidade em Brasil, isso é bom. Um abraço, primos. Dani Garcia, bom trabalho sempre, obrigado. Ok. Marvin fla marcha ou no Elton fla bom trabalho, continua ta fazendo novidades, ta trazendo novidades. Isso é bom. É bom saber ma nhos di kel outro lado ta suporta e ta gosta. Isso é muito agradável. António, e aí, cara, beleza? Beleza. Pessoal, nhos pode ba ta fazer questão que nhos crê, coisa que nhos crê para não fala, assuntos que nhos crê para não comenta sobre. Nhos pode se vontade, cá? Não aproveita enquanto não está na bate papo. Ou às vezes, na vídeos que a gente publica, às vezes nunca tá conseguindo responder tudo comentários que pessoas tá post, sabe? Então, não tá achando direto, um forma onde fica mais direto, cá? Com o companheiro e ainda cá para reagir assim, direto. Marvin manda muito CV, CV. Ralph Lopes fala, nunca sabia, mas vou com G indiferente é irmão. Participa na coro de música que ele faz para sua filha, Ritzia. Ah, é? Por isso que o coro fica sábio, sim. G é irmão, sim. O que ele é bom. Boa, sei que é irmão, mas que fica bom. Campeão, campeão. Bom, já fica contente de saber que é lá. Os primos já são 18 horas e 44. Os meninos nas ruas ainda. É como aqui em Cabo Verde, também os meninos são assim, pá. Barulhentos. Aqui em Cabo Verde ainda está 15 horas e 45, 46 agora. Elber Lopes, anho, inda ka responde prego. Desculpa, só gosto que entra na live. Talvez eu responde antes, pergunta idêntico a isso. E aí, Elber, realmente, tinha pessoas tá querendo saber isso, já fala disso. Pode, pode tornar fala disso, de forma uma, bem resumida. Justamente aquilo que quer, só é querer busting, é querer para pessoas falar dele, é querer reações à volta. Como se mata falem bem ou falem mal, mas fala de mim. E ele é um jovem que gosta de estar na polêmica e que gosta para falar dele. Você entende? Como ele percebe que ele tá impulsiona sua carreira, ele impulsiona pessoas a ouvir música mais, você entende? Então, tendo essa visão, ele ignora o fato de ter talento e de poder apenas com esse talento vai longe, mas até ele tem uma visão, uma ele tem que estar dentro de polêmica para se música bate. Então, qualquer lançamento que faz, ele tem que associar alguma outra coisa polêmico para bom. Mas essa forma de ser, já falo pessoalmente, me é tão bom. Pode ser, na indústria musical, pode ser fazer um cena polêmico para o lançamento, coisa mais. Eu, na todo lançamento, assim, vou lançar 10 músicas e 10 polêmicas para gerir impacto no trabalho. Chega um momento que tá cansa, e bom mesmo, o pode bem sofrer ataque, pode bem ser ignorado, você entende? Você divide público, e aquilo é bom. É bom, tem que saber fazer a carreira limpo, tem que saber, momento, tem que ter um momento, não, já organiza. E ele, mas o resto, je m'en fous, je m'en fous, mas quando francês, de diferente, Ralph na casa, one love. Nuno Lopes, qual é, bro? A mim é um bufão. A boa é teu inteligente, criativo, continua com aquele dom que Deus deu. Lá, ainda buta bem longe. Uau, Nuno, obrigado por reagir. Continua a participar ali. Derkson, Ailton, hoje um passa ali para um flow. Se bu pode apresenta nos videoclipe lá. Nome Brunex, Sonhos Fit Paulino, obrigado. Brunex, que tem problema, mim tá fazendo aquilo lá, você entende? Divulga qualquer pessoa, mesmo que Cesar Évora, que tu alguém conhece, ou um Zeca Concheiro, tá fazendo isso com o teu prazer mesmo. E vou poder mandar mensagem com privado, por exemplo, no Instagram, ou outras redes sociais que o caso consigo já, pode ser WhatsApp, assim, né? Assim tá tendo noção, tá conseguindo trazer ali no programa, ok? Força lá e continua a participar ali no comentário. Elber Fla, sobre um sob, mas não é campeão. Que deixa suja boa imagem, Nilton. Grande abraço. Elber, obrigado. Sempre traz aquele moral, então, te acompanha sempre por reações positivas, isso é bom. É isso, até querer fazer isso, e que ele é bom, você entende? E é bom. E bem mexe com mau alguém, você entende? Um bom alguém no caso, para morrer esse tipo, a mim tá afetando eu, você entende como que tá afetando? Para morrer na tudo que tá fazendo, tá fazendo para amor, para um gosta, você entende? E tá injusto, bu bem fazer um ataque do tipo para morrer um vídeo que nunca falei que ele quase esperava ouvir. Eu não gosto de troça, você entende? Ei, pistola, ele brincadeira, pistola de água. Agora, rapazinho, também fazer música com aquele pistola, aquele lá. Acha uma coisa, tá de ignorância, você entende? Está usa pistola nessas músicas para ficar forte. A minha poesia é uma arma, então usá-la na qualquer situação sem um porte. Você entende? Um jovem que tem nome de material de construção, tá usa essa música para destruição. É mesmo ter mais noção. A sério, num país sem condução, você é jovem, tá tenta atropelar um alguém que está bem numa boa direção. É injusto, visto que nem visto é que tem, que viaja longe, e te fica ali. A sério. Tem coisas que você tem que saber, moça, não terra, limitar, porque por isso até gere mais cenas negativas. Só que para, você não tá falando a mim. Ralph G na na bate flow. Agora pessoal, nhos comenta yo, nhos comenta, em cada nhos comentar, é pa par. N3 N3 fla não que ela tá flado invejoso, ka bu liga não. N3 N3 continua ali, pode deixar o questão, está ali. Pessoal, eu não tá querendo repa, é? Não tá querendo repa. I, I can I can I can express. Nilton Gomes, boa tarde, Nilton. Como está? Pa poi A, pa do A, pa do A. Pa do A, pa fica A Nilton também. Marcelo da Lomba, inveja sta txeu li na comentário. Inveja na comentário? Cacha. Claro, nunca tem pessoas ali na comentário com inveja, não vou, claro. Vou interpretar mal. Marcelo da Lomba, encoja não inveja na comentário. Cessa. Hello. Quantos minutos não está? Não está na meia hora. Ok. Ralph G. Obrigadão, mano. Bom e um grande inspiração. One love. Isso bom, rapaz, é bom nós troca nós impressão e da companheiro moral. Aquilo é que tem que ser, você tem, não tem que criar isso, essa energia positiva de relacionamento, você entende? E, bom, ele não cena, tem várias formas de interpretar. E é que é que bom vai só para um ponto, você entende? Para um 6 purifica 9, dependendo de posição. Yeah. Lenira Borges, para continuar o trabalho, Nilton. Na humildade, sempre, coração limpo, que te afronta, te traz o chapéu para a pessoa e para o trabalho. Obrigado, Borges, para o comentário. Continua ali. Pode deixar questões e sugestões. Alguma coisa não está ali, enquanto ainda não está ali na direto, tá bom? Jeremy, fala, continua com o bom trabalho, obrigado. Nilton Gomes, fala de trabalho, é uma equipa ou tudo feito a solo. Yeah, bro, por exemplo, aqui nessa minha casa, e no estúdio, é só mim. Mas a hora que a sair na rua, às vezes para uma entrevista, tem um momento que tenho minha brother Isaías, Pija, está fazendo teatro comigo, também terá um suporte na câmara, você entende? Mas em termos de edição, ainda também é mim. Às vezes câmera é mim. E semana que passa tive um acidente, uma câmera caiu na água de mar da Bahia. Mas nunca fica nem meio chateado, nunca sei para morrer. Mas me se não chateado, faz a câmera cai na mar, da star, da estraga, da para. Mas nunca chateado. Talvez o não sabe uma culpa é de meu também. Yeah, então alguém sabe uma culpa é de meu, não tá falando, pô, relaxa. Existe coisas piores, sabe? Não cai como ele foi lá na Cuba, num lugar lá, era espada, não cai da pancada, sabe? Não sei se todos. É que esse pancadona, não. Fora na pé mais grande, mano. E não sei ali, bibo. Mas quando o canônico fala, e não morre, não. Nilton Sperman me respondeu. Ralph, Anilton, quase esqueci de flow. Videoclipe de Água e Óleo já está disponível na minha canal. Yeah, Ralph. Acho que. Será que coach? Nossa, eu marei na cabeça agora. Pessoal, me estou tantos videoclipes, tantos lançamentos, tantos cena que nem se te imagina. Por dia, a maioria de cena que está saindo da cá, pô, pessoas te envia para mensagem, então publica, você entende, para reagir. É show. Já um dia nisso, já tem 10 anos nisso. Você entende? E nunca nunca cobra um centavo para fazer aquilo ali, para nunca cobrar um artista. Ei, é X. Artista às vezes está vendo e fala, eu, canto que te cobra para divulgar meu trabalho. Eu falo, brother, ainda é de graça, ainda nunca se apoia preço, não. Você entende? Isso fica espantado. Para morrer, não se paragem, pode cobrar sim, pode cobrar, por exemplo, um artista bem gosta de divulgar, ok, é X, é tá paga, vou te anunciar, vou te coisa, mas a mim não. Você entende? Até ainda não. Futuramente nunca sabemos que eu tenho que fazer isso. Mas, então, por isso, tem certas atitudes que às vezes É infantil, N ka ta intende. Ma Deus dá paz a quem é de paz e outras coisas a quem é de outras coisas. Admilson Costa, horas ki N bai CV, N ta kre pa nu bai mostra nos beleza e rikeza ki nu ten na fundu mar. Mi é di trás di munti. Ok bro, kampion. Epá, yo, dentu mar go ki é bunitu. Credo, dentu mar é bunitu. Sem ekipamentu pa entraba na mar. So, nu ten ki prende mergulha. Mi N ka sabe mergudja inda go. CV África fla, Qual é, Nilton? Tudo cool? Como bu fla ma dja bu faze txeu ma dja bu faze txeu país di Europa, pamodi bu ka ta fika na Europa? Qual é, Nilton? Tudo cool? Como bu fla ma dja bu faze txeu país di Europa, pamodi bu ka ta fika na Europa? What's up, nigga? N ka ta ntendeu. Bu sta fla pa N larga Cabo Verde pa N fika na Europa? Tipo, pa N vive la, pa N mora la? Dja N tenta, dja N tenta xis tempu. Dja N tenta, ma tudu foi tentativas frakasadas. Cabo Verde sempri ta txoman i ta fala mas altu, ka mi. É ka mi, Tarrafal. Mos, ta ba praia sin ta dizorienta. A sério, mi é Tarrafal, mo. N ben rapara ma kes país asi, N pode bai pa féria ou más pa la, talvez o ki muda di ideia. Ka, ma N ka ta konsigi troka es kau li ku nun otu kau. N ta spera ma N faze-u intende. N3N3 Forsa, Nilton. Bu ta da un munti artista mural. Kontinua ku bu forsa la. Mural senpri. Obrigadu, manu. Sta pa li. Kualker kuza eu sabe. Da bu opinion, da bu kumentáriu, bu krítika. Pode da fala na privadu tanbe, ok? Nilton Gomes fla, obrigadu. Bu responde sin. Ya, Nilton. Thank you la. Ta spera ma bus projetus tanbe sta bai fixi. NR, N3, N3. Kela. E fla, nhos ki nunka odja son di JG Obama, é si ki nu sta, e tene un munti trabadju pa sai. Kampion, kampion. Dja bu sabe, da fala na privadu, ok? CV África, ya, pa vive. Ah, pa vive la fora, N ka ta sabe. Kexon di ka ta sabe, tipo, eli, N ba Portugal, N ba vive, N tive la seti, seti mes? Acho ki menos ki isu. Fladu, el ta ben faze teatru. Ben, N tive 9 mes, N torna bai. N torna ten mas 7 mes. Fladu, el ta ben faze teatru, N torna ben. Dipôs, N bai, ba Fransa, un anu i tal. Ka mi. Tarrafal txoma más altu, fla Nilton volta pa kaza, N volta pa kasa. Ya, N ten un ligason ku es téra li, N ka sabe pamodi, sa ntende? Apezar di tudu os pezares, ma N ta xinti más sábi li. Talvês tudu kabuverdianu ki sta fora si ten bon kondisons na téra, sa ntende? E ta prifiri volta pa téra. Sabe? So ki nos kabuverdianu ten un sonhu kabuverdianu. Pessoal, nu ben fala di sonhu kabuverdianu. Sonhu kabuverdianu é ser imigranti. A sério. Sonhu kabuverdianu é vive fora pa ten midjor kondisons, ke ta atxa ma la ta ten midjor kondisons. Pamodi e kria ta ta odja kela, ta influensia pa kela. Ma mi nunka na nha vida N tive es sonhu di ser imigranti. Nunka na nha vida. Sa ntende? Mi senpri N foi, N foi, N foi na nha kantu, konformadu ku nha lugar. Sa ntende? Nton, nunka ka foi un vontadi viaja pa fika. Sin, ba konxe, pa konxe novus lugaris, otus lugaris, kel-la sin ta da-m prazer. Agó pa pa N abandona nha téra, ka mi. Ma sonhu a kauverdianu, sonhu kauverdianu ki N ta fala nu jeral, é ser imigranti. Kel-la ka dúvida, ka ten dúvida pa ningen. Sertu? Si N sa ta fala mal, nhos fla-m. Edmils, Ed, Ednilson Gomes fla, nen si bu pagadu pa bu bai mora la, bu ka ta bai. Ora, pagadu kuzê? Mora pa mora modi? Tipu, ok, paga-m pa N ba faze un féria, N ta bai. Ma pa N ba ma mora? Mora modi mos? Pa bu mora, midjor morada é bu morada. Ka ten midjor morada ki bu morada. Sa ntende? Ka ten midjor, no, ka ten midjor lugar ki nos kaza, ki nos zona. Ka ten undi ki bu ta xinti más sábi ki undi ki undi ki bu sabe ma é di bo, tá? Klaru ki tudu algen é ka igual. Ten algen ki ta adapta faxi. Sabe? I ten algen ki desdi kriansa ten un sonhu pa di vive fora. Nton dja sta programadu a ka sta nes tera i ma si si vida sta la, nton el ta bai. Ma alvês na kes fazi di adaptason el ta dimora, fazi pa ten un dukumentu. Munti pesoas ta vive na tera di algen ma sen dukumentu, nton bu ta vive asi, na linha, bu ka ta vive sima bu kre. Pa ti ki bu ten dukumentu pa pode i bu vontadi ku dadu dukumentu, primeru kuza ku ta pensa é kuzê? Nha tera, N ten ki bai. Bu sta ntende? Nton munti algen ki sta la, es ta kre ben, es ka ta ben pamodi es ka ten dukumentu. I munti ka ta ben pamodi talvês nkoxa di vergonha, pamodi ten kes ki ta kre ben komu imigranti, tipu pa ten pa ben ku un bon karu, bu sta ntende? Pa pa ben ku muntis ropas di marka, pa ben bazof. Kel-la é ka mintira, tudu ka tudu ken ki sta fora ten es vizon la, sa ntende? Ma un pesoa sinplis, sinplis na tudu sentidu, mo mi, brother, so dinheru pasaji ma nha tera. Du restu, se tu. Wilson fla, Bon trabadju, obrigadu la. N3 N3, Aniton, pamodi ki bu ka ta faze tiatru ku Tikai más? Pamodi? Odja, tiatru ku Tikai, últimu kes ki grupu faze, N ka faze pamodi N tinha, N staba involvidu na otus projetu, involve na projetus pesoal, sa ntende? Ki ta involve nha grupu Kómiku Tarrafal, ki ta involveba tanbe es projetu na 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 youtube ki N ta ben daba, ki N tinha vizon di ben fazeba, so ki sa faltaba mi kumesa, pamodi kumesa é fasi é fazi más difísil, sabe? Nton, i staba na grupu ki ka ta tomaba mi txeu inerjia, ate, bon, alén di nu faze tiatru, filmi, Nu tinha kel tur ki nu ta fazeba tudu ilha na Cabo Verde, tudu ilhas, e, e grupu tinha ideia também di saía fora, di fazer projeção, di ba fazer espetáculo na, na, na diáspora. Até então, N odja, N odja na un situason meio uh, cansativo. Apesar ki N gosta di fazer teatro, di, di grupu, di forma ki grupu ta trabalha, N ganha txeu experiência stando na grupu, sa ntende, durante kel 7 ô 8 anu ki N tive na grupu, N tive, N ganha bon speriénsia, un bon bagajen pa N enrikese nha prujétu tanbe pesoal, sabe? N ta agradese bastanti y N ka ta diskarta un posibilidadi di futuramenti nu ben trabadja djuntu ku ku elementus di grupu. Y y própi Tikai N ta kridita ma ma tanbe alén di ten gostu pa tiatru, e e disidi bai pa un otu kaminhu, sabe? Ki ki tanbe ta tomaba el txeu tenpu y ku isu ka ta daba el kel liberdadi di kriaba, di fazeba tiatru. N ta intendi kela, pur isu ki el txiga di fla publikamenti ma el ka ta faze mas, ka? Ma N ta kridita ma la nu fundu inda izisti un un xamamentu pa pa faze. Ami nau, mi N ka ta fla ma N ka ta faze. Mi tiatru N ta faze senpri, brother. Últimu projetu ki nu faze foi Presidenti Ka Sta, Kómikus Tarrafal. É un série, e sta li na kanal, nhos pode piskiza, nhos ta poi Kómikus Tarrafal, Presidenti Ka Sta. Nhos oi, si nhos gosta, nhos partilha ku otu algen ki na ka odja. É un série, e tene 1, 2, 3 episódiu, sabe? Uh, foi un últimu projetu ki nu faze, ideia é da kontinuidadi, tá? Na se tempu sertu, on va ver. C'est ça. Aquarismo fla, obrigadu pa sigi nos traboi. Obrigadu pa bus dikas. Realmenti ser youtuber na Cabo Verde é um desafiu enorme, mas nada é impossível. Obrigadu Aquarismo, um abraço pa Sal. Epá, Sal dja dura N ka bai, irmon, N gosta di Sal. N tive la dus, dos anu na Santa Maria, N ta studaba na Espargos, na Liceu Olavo Muniz. N studa sétimu ku oitavu la. N foi di kes últimu ki txigaba na altura, kandu mi ku nha irmon nu bai. Nu entraba acho ki dos mês dipôs ki skóla kumesa ô kê. Pô, nu entra, un simana dipôs éra testi, primeru testi. Ami dja ba di pasa mal nes kabu li, ma sei la. Dipôs kandu ma kandu ben tirmina N foi kes midjor alunu di di turma. Pô, maltas di la kria tinha más vizon. Ke pô, N ta sturaba ku minis ki éra di Santa Maria, ses ses gostu más é é bola, futibol, tinha uns ki éra surfista, ou seja, kria ser surfista. Nton, skóla es ta bai sô pa kunpri vontadi di pais. Mi tanbe na altura tanbe N ta fla-s, klaru, N ka ta gostaba di skóla nau. N ta ba N ta obrigadu bai. Mi nunka N ka gostaba di skóla. Skóla mi N ara ma N xinti gostu dipôs ki N ben di sal. Ka? Ti mesmu atxa uns minis ki nu ta faze tiatru na skola, da-mi prazer di bai skola, pamodi nu tinha un asosiason, un grupu, nu ta faze tiatru, nton mi N gostaba di tiatru i so N ta tinha kel oportunidadi di staba na skola ku kes minis. Nton N kumesa ten gostu pa pa studa, pa skola, pa kes séna si, sê sa. KD, One Music fla, Ora, ora. Anilton, dja-m partilha nhas trabadju pa bo na Instagram. N ta agradese mesmu bu faze isu. N pode ka responde-u logu pamodi ten alguns otus kistons, algun otus mensajen ki N resebe ki N ta da atenson i alves si mi N responde-u, pur izénplu, N ta responde-u N ta atxa ma N responde-u, nen N ka ta toka na bu na bu mensajen más. Má si N sabe ma sta la ki na N ka odja, N sabe ma é kontiúdu pa divulga na Novidadi Kriolu, óras ki N ta faze Novidadi Kriolu, N ta abri-l i lógu N ta reaji sobri kel-la. Bu sta persebe? Má gósi li, si mi N da-u respósta i N ka sta ta faze Novidadi Kriolu oji, brada, skese. N ta kai na eskisismu. N ka sabe si bu intende kuzê ki N ka ta papia. António Fonseca, kal ki é konvidadu spesial ku. Kel konvidadu spesial ku Dji un dia ta sai. Ah, Dji indiferenti. Epá, Dji indiferenti, apezar di ser nha irmon, inda N ka konvida-l. Últimu féria ki N faze, na, na, nu podia fazeba, ma N staba meiu disprogramadu en termus di kontiúdu di fazeba i interatividadi di fazeba. N ka sai pamodi, na altura N ka, N ka staba mutu empolgadu tanbe. Ma un, un dia nu ta faze konvidadu spesial, Dji ta ser nha konvidadu spesial, sin ka. Ka preokupa. Ale la dja reaji, dja fla, António, ami e ka konvida-m ti oxi. Un dia N ta konvida, N ta konvida sin. Uh, ken Azevedo? É modi? É modi ken Azevedo? Bom, mas bu sta perdido, é? Não estás a trabalhar, ah? Estás preguiçoso, ah? Não estás a fazer conteúdo já? Que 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 passa? O que que se passa com o Azevedo? Fla li, bu sta di féria? Wilson fla, sima bu fla, bu ka ta kobra pa divulga artista. Mo ku ta finansia bus projetu? Brother, bon pergunta, é. É, N podia staba riku, é, sériu, N podia sta riku, pamodi ten txeu maltas, artistas ki txega na mi ku ideia di paga pa, pa, pa sena ki N ta faze. Mi ki ka ta fla, ya, N ka ta kobra, es ka ta kuza. Agora ten kes ki ta esforsa, ki ta paga mesmu, tipo ta fla ali kontributu, kili kila, i N ta N ta N ta resebe, pô alvês ta djuda pa paga transporti, pô imajina Tarrafal Praia é é 1000 eskudu, óki N sta la Praia N ta gasta 1000 eskudus di kumida alvês, transporti 1000 eskudu, faze konta, tipo pa N ta panha taxi pa N sai di un zona pa N disloka kili kila, óki ta txiga fin di tardi dja N gasta 1000 eskudu a mas so na taxi, sa ntende? Pô óki N ta kandu na inísiu N ta fazeba prugrama konvidadu spesial. Sa ntende? Ma N ten un anu i tal N ka ba praia pa ma faze prugrama konvidadu spesial i maltas ta ben, ten maltas ki ta ben ta atxa-nu na zona pamodi es ta xinti inpurtansia di divulga ses trabadju, es ta ben pa ben faze. Ma na inisiu era mi ki ta dislokaba pa praia pa fazeba prugrama, sa ntende? I pa ganhus inda é so ku kel monetizason na YouTube, ka ke ka kel grande koiza, sobretudu nes tera ki nu sta, pa públiku ki nu ten, ka. Ma sima N fla inda ta da pa paga alguns dispezas básikus pa manti es projetu, po si ka fosi N ka ta fikaba li ka si. Kel-li é go é sertu, N fla nhos klaru, si si ka sta ganhaba nada N ta fazeba otu, N ka ta fazeba kel-li, kel projetu li. Tinha otu forma di di monetizaba, si N ta fazeba otu forma nton. Ma enkuantu inda sta ta da pa alguns algus básikus, onde lá. Uh, N3 N3, nhos faze tiatru juntu pamodi nhos sta na faze kuzas so fixi. É kel nu ta faze, nu ta faze. Azevedo fla, Désimu sigundu anu ka brinkadera, kekeke, sta fokadu pa N bai kursu es anu. Ya brother, N ta konprende-u. Désimu sigundu é ka anu di brinkadera, sin, realmenti. Bu ten ki foka, bu ten ki da másimu, ka pamodi désimu, eli, bu ta studa primera klasi ti désimu primeru, no, ti désimu anu, na fin, kel, kel, kes, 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 kes konta, kuma ki ta fladu? Kes rezultadu ku tivi, kes prova ku faze, e ka ta ben konta na avaliason final. Ki ten konta na avaliason final É désimu primeru, désimu sugundu. Kel 2 anu la ki ki ta konta. Nton, studa alvês é bon, ma ten momentus ki nu ta studa pa txeu so era pamodi na kes fazi era pa studaba so pa tinha pelu menus un 12 ki ta daba pasa, un 13 ki ta daba pasa, sa ntende? Dipôs bo poi rakatxaba na désimu primeru, désimu sugundu. Ami, kandu N staba na liseu, dipôs N ta pasaba sénpri na sugundu trimestri, dja N staba pasadu, bu sa ntende? Dja N staba, sugundu trimestri dja N staba pasadu, terseru trimestri N ta baba, N ta baba ma sabendu ma mi dja N pasaba, bu sa ntende? Pamodi dja N tinha nóta sufisienti ki dja éra. I na matimátika nton, midjór alunu di turma, midjór alunu di liseu éra mi, bu sabe? Tive un épuka ki mi so na faze testi di matimátika, kel testi ka staba tãu fásil gosi, staba un koxa difísil. Da-m péna di nha koléga pamodi N ta djudaba el txeu. Mi so na faze testi, profesor ben fla, abo kuzê ku bu ta faze li? N fla, sa ta faze testi. El fla, nau, sai, sai, sai. Tipu, ma mi N ka podia, ma mi N ka meste faze testi, éra tipu un bónus ki el ta daba mi pamodi di rezultadu ki N ka ta tive, ki N ka ta tinha duranti perkursu ate da roda. So ki broda go xinti pena del, mo mais c'est la vie, on est là pour les N3 N3 rapazinho intentadu, ah oui, c'est vrai, rapazinho intentadu, sim, um clássico, clássico dos cinemas cabo-verdiano. El fala, Maria, Maria, crê Maria, eh Maria, canta no te. Ami nu 14 anu, eh Maria, ao 14 mi ku 15, fasi konta kantu dja bira? Si ka fasi 29, si ka ta txiga, dja fasi txiga. Na, na rapazinho, N ka sai. Si nha pé, nha pai sabe ta na pé. Depois sa ta bai, sa ta bai ti ki txiga padreru, rapazinho ten boka sabi go. Agora pessoal, algun kiston a mais, bzot dexa-m, bzot pode dexa na komentáriu, ok? Si bzot ten algun koza a mais a kistiona-m, sen medu. Si ténpu ta voltaba pa tras Nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu Si ténpu ta voltaba pa tras Nu ta fazeba algu ki nu ta viveba unidu Si ténpu ta voltaba pa tras Nu ta fazeba algu ki nu ta vive unidu Ai tempo, ai tempo, Tempo tempo ta voltaba tras, passos ka ta bai pa tras, sentimentos deixados, caminhos, mentes cruzados, caminhos fitxadu. Ai si tempo ta voltaba tras, kuzê ki nu ta fazeba? Di morti ka ta corre, pecado ka ten valer, caminhos cruzados, passados, si kres ka kreba. Si kres ka kreba. Ok, continuando a ler os comentários. NK N, irmão, até daquele 3 da capa, não sei como é, que, Os primos, voltei, olá os primos, seja bem-vindo de volta. TikTok Cabo Verde, prego, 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 prego. Qual é o TikTok? Prego, prego, não sei o que eu disse com prego, prego. Espero, mas está tranquilo da vida, mas está feliz. Pamodi pessoas infelizes esta cria só conflitos, pessoas infelizes está fazer o xinti mal, você entende? A hora que a pessoa é feliz, cheio, bota masal, ele que tá foi desculpa. You know? N3N fla, quando ano bo tem, Anilton? Nha ano, sem ser naquela fase de idade que bota xinti ma quase fla, não, ainda não chega aquela fase. Tem uma fase de idade que tá tá dar alguém um conselho, sabe? Parece só quase, né? Quando dá um alguém um conselho, e que a gente sabe. Mas, que essa menino mas não. Que essa menino mas. Que essa menino mas. Já um grande dia. Ralph Lopes fla, Anilton, fala uma coisa fixe sobre Cabo Verde. Nasci na Tuga, mas nunca fui a Cabo Verde. Brother, nós também. A mim nunca tem nunca conheci. Mas é normal também. Eu vivi nasci na Tuga depois. Mas eu, Cabo Verde, como que tá falou? Cabo Verde é morabeza, é simplicidade, é tranquilidade. Você entende? Claro que tem outras coisas, tipo, ditas negativas, que se mantém na toda parte do mundo. Ba é. Ma Cabo Verde pessoas ta vive ku pouco, mesmo ku pouco pessoas ta vive. E pessoas ta consegue sorrir mesmo que tendo problema, tem pessoas ta ri. Até pamodi e crianças de Cabo Verde é inocente, talvez de todo mundo, cá. Então, Cabo Verde tem uma tranquilidade, natureza, tipo, nos mar é sabe, você entende? É que é frio demais, cima nos Europas. Nosso clima é tranquilo, yeah, é tranquilo, depende. Você entende? E nossa comida é sabe demais, você entende? Mas pronto, tem outras coisas, mas pronto. Acho, não sei se convenceu a Bianca Verde. A Ralph. Master Young já entra, brother. E vem com microfone, coração, escutador, 100%. Seja bem-vindo. Antônio Fonseca, G indiferente, está ali, ansioso, está espera novidade, bufão, semana, G indiferente, ok. Aquarismo Jumbo Cabo Verde. Quantos já tens como youtuber? Quantos é? Quantos é? Como faço entrar em contato contigo? Gostaria de trocar umas ideias. Quantos já tens como youtuber? Olha, a minha entra no YouTube, que tipo, um concho YouTube há 10 anos atrás, mas como youtuber é há 2 anos atrás, tipo, na 24 de janeiro de 2019, eu começo ativamente nessa plataforma. Me entende, Jumbo Cabo Verde? E depois já fala na Instagram. Pesquisa Anilton Levi no Instagram, vou conectar, ok? Yeah. De indiferente, fala, Ralph tem que levar o zona, moço. Diogo Soares entra com emoji de fish. Yeah. Yeah, pessoal, é que lá. Agora, mais assunto, mais questões, os outros chamam ali. Entra na língua de sala. Já continua a minha música. Comete seu erro no passado, e que ainda gosta me estar arrependido. Então deseja que é para tempo, tava atrás. Tudo coisa que fazia, a banca fazia mais. Muita chama tudo a gamba, não vive na paz. Ele é que força para não corre com tudo, Satanás. Tem que estar fazendo malhado para nunca mais. A esse tempo que faltava para correr a fita. E sempre, sempre te lembrava na noite do tempo. Yeah. Que vai, que te volta, que te corre atrás. Que fazia, mas já vai para nunca mais. Tempo que te corre atrás. Luta para ser capaz. Sempre tudo muda. Claro que há esse Que ele é marido, pessoal. Pessoal, tem uma música que tá toca às vezes na novidade crioulo, na intro, que pessoas estão pedindo show. Pessoal, já entendi a lição. Que é música de Aspi. Tinha pessoas que mandam mensagem, às vezes na privado, tá pedindo aquela música, ela está comendo, tá pedindo aquela música lá. Mas aquela música lá que está na plataforma online. Pessoal. E foi gravado há mais de 10 anos atrás. Quando a Aspi estava na Cabo Verde, participava do grupo Black Devil, junto com o Devil K. Pessoal. E para mim, a Aspi é das melhores que encontro. E na altura, você entende, ele está fazendo aquela música lá. Imagina, se estava tina na música, te gosta, mori que estava. A minha sei, o rapazinho lá era bom, bom demais. Você. Mas, onde eu? Mas é que continua na música, e viaja, vai estuda. Manca se senhores que está ali, talvez G, só, acho que sou G que está ali que conche as P. Yeah, mas não leio os comentários antes de posição. Ralph G. Ralph Lopes para G. G levan Gossili. Não tem gana conche. Brother, se o conche trafel, bugata vai em New York, nunca mais. O único que vive. Yannick Gomes, boi de sal. Não, a meio de tarfal. G indiferente, Antônio Fonseca, já já, Anilton. Ainda que fala nada para ainda que mostra lembrete de novo trabalho. E a pessoa diz que trabalha novos trabalhos, novas músicas, está no estúdio, está trabalha, se novas cenas, não sei o que está para bem. Mas pronto. Ralph Lanilton, fé em Deus. Um dia estaremos juntos pessoalmente. Será um prazer, bro. Big Fla, reage à minha música lá. Big Speaks. Funeral di MCs. Brother, kel-li dja N kurti go. Funeral di MCs. Izisti, ó. Kudadu ku manda bifi, mas. Kudadu ku manda bifi. Rapaz ka sa ta sabe respeita, resebe bifi dretu. Brother, sa gangsta. Big. Yeah, Ei. Brother, N ka sa ta obi-l dretu. N ka sai si mi ki ten kuluna mal ô modi, má prontu, e podia staba midjór en termus di produson. N ta ben odja-l, N ta da-l nha opinion midjór, N ta da opinion. Da fala na Instagram, ok, ta troka ideias. Má nha primeru riason é ki e sa ta meste un produson más brutu. Ha, ha, ha. Xa-m poi nha son ki fazedu há más di 10 anu atras, undi ki sta, ki tudu algen ata pidi-l, Ileu, ileu. Ileu, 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 ileu. SP. Ten kel-li, reprovadu na skóla, ma SP é midjór di mundu, a sériu. N ta fla nhos klaru, pesoal. Imajina, há 10 anu, há más di 10 anu atrás, rapazinhu tinha un kualidadi, un puténsia fóra di sériu. Txega li. Axu ki N ta perde monetizason, N ta, ma trankilu. Skola é mudjer Ka ta kurti panha skola Ma ta kurti panha folga Na sala i Profesora na nha sala ten so feia Ten ki djobe Aula é É mudjer Ma ta kurti panha I So dos profesora na nha sala ten so feia Ten ki djobe fora. Kel-li debe kai, kel-li debe kai. Xa-m poi otu son. Xa-m poi nhos kel son ki nhos ata pidi, un del Aspi Future. Acho ki é M Future. Kel-li é midjor son, parse-m. Xa-m sigi li. Ami é un filósofo, oh no, un pensador, oh no. Moson li kantu sai faze txeu barulhu na zona, mon. El sen sta na sonu, deve kel sa ta txomal foi na sonu e grava, deve kel graval. É, brother, bom dimas. Otus ta txoma pensador Pop terra ma ka sa suripar Ami un jéniu, oh no Un pensador, oh no Ami Oh no Un pensador, oh no Ami futuru Pop terra ma ka sa suripar Oh no Un pensador, oh no Acho que é naquele. E nem é aquele. E nem é aquele. Xa ta reaji nhos komentáriu. N ta ben poi kel son ki N sa ta fla nhos. Ya. Biggy fla thanks nha manu. Ya Biggy, sima N fla-u manda mensajen na Instagram nu ta da fala. Emanuel Tavares. E mori Emanuel, trankilu. Master Young, nha bro Anilton Levy ten novu trabadju pa ben sai já já. Titulu Bon Amizadi. Nhos fika ligadu. Ok bro, da fala na privadu. G indiferenti fla, e ta txomadu Polu tanbe, bon dimas. Yo, Aspi é bon, mano. Imajina na kel ténpu e ta fazeba múzika tipo fora di komun, tipo fora di pa pesoa di kel ténpu, sa ntende? Era livadu, tipo sima, sa ntende? Tipo tinha tanbe di Ghost, tinha KX1. Sa ntende? Ki é un rapper tanbe ki na altura ta faze un múzika ki ka era pa se ténpu, e staba mutu más avansadu forma ki el ta faze, sa ntende? Bu ta xinti propi ma é ka pa kel jerason, ma é mutu alén, sa ntende? Ya, ma c'est ça la vie. Blow fla grande Levi, ok Blow. Leo fla family modi sta. Ralph fla, Anilton, como partilhamos o gosto em poesia, gostaria que fizesse uma reação no meu videoclipe Água e Óleo. Ah, sa fla pa N poi play gosi li? Ô modi? N ta ben, N ta ben odja Água e Óleo. Mas acho ki N txiga di divulga-l na, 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 na blog. Acho ki N divulga-l na blog. N ka sa, N ka sa fla-u go garantidu, ma acho ki sta na blog. Uhum. C'est vrai, hein? J'arrive là. Ok, continuez. Davis, Davis Varela. Nilton, deixa nha som toca. Davis Varela, será? Pessoal, Davis, já, será esse tema está no YouTube, ok? Master Young, Anilton, nhu pô nha novo som ki videoclipe la brother situação atual. Ya, bro. Ralph, Devil K, Devil também é outro monstro. Léo, kuzê ki bu ta atxa di midjor ta konkorre pa presidenti na CV? Da bu opinião. Kuzê bu ta kuzê ki bu ta atxa di mudjer ta konkorre pa presidenti na Cabo Verde? Da bu opinião. Mudjer. Bu sta fala di mudjer ta konkorre pa primera ministra, ka? Janira, un di kes konkorrenti a diputadu nasional. Kuzê ki N ta atxa disu? Claro, mudjer ku omi tudu pode konkorre ou não? Ya, N ta atxa ma ten mesmu igualdadi en termus di di ki omi na kre konkorre a kargus altus di pulitika na nos tera. Ka? Nélida Correia, oi, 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 oi. Man, N ten ki atxa kel som. Aspi, what's up? Acho que é aquele. What's up? Oh! Ah, nhos obi, nhos obi, nhos obi. Música tem mais de 10 anos. Pi! What up? What up? What up? What up, Santiago? CV stand up, tudo zona stand up. Casa meu deixei, a meu futuro, mas na futuro, futuro é nosso, minha amiga. Na bar, nunca fã de Rick Ross, checa Já tem 4 anos nesse game. Sabe me quem? Mas não hip hop. Era uns palavrão. Que que creu gente rap, mas na rap just a ja, eu na rap just a ja. Sabe Hey, oh, I'm a choco, niggas que me dá me do que gosta, sabe? Co. Yeah. Mas no futuro não se bom, mano, mano, E, A, vento, S, P. Ai, S, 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 P, S, P, S, P, que tá mano. Tira um cara de gravação, Exatamente. Será que eu estou naquele. Ah. Ah. Oh, oh. Começou a ficar suado, tem que trocar a camisa. Essa foi o calor. Ok, vamos continuar les commentaires. Master Young fla. Hello? Focando, foca, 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 foca. Foca na mi, foca na mi, foca na mi, foca na mi. D'accord. Uh, Master Young Fanilton, nha canal sta disponível na YouTube, Master Young Minis. É, Minis. Basta subscreve lá, dá like, comentário na vídeos. Obrigado desde já. E a pessoal, nhos sigui Master Young. Ralph fla, Anilton, a divulgação no blog foi áudio, lol, vídeo sai dipôs. Faze un reação rápida agora, só para gente. Bro, Ralph, aquele que você falou, manda a cena, manda para e-mail, até, se tem contacto de blog, ok, vou manda. Pamodi horas que cena sai, tá ser interessante, tem atualizações. Não sei se vai entender crioulo. I can speak English, but you know. Ele há 2 semanas atrás, ele lança tema Óleo. Água e óleo. Ralph. A boquilina, discoteca, ministra fica chonado, brother. Ministra cola no companheiro, tá querendo levar companheiro para canto, você entende? Tá pega na pescoço. Que esse tipo de música ali é mau, brother. Diz que jura essa Covid, discoteca se fecharam, mano. Aquele ciclo discoteca se abriram. Ministra cola na companheiro, na se calmar assim, tá fica assim. Só lá, só lá, porque ele tá fica só lá, porque até levou para o tempo, para o lugar, assim, é só lá, assim, ministra fica lá, assim. Só lá. Música Água e Óleo, Ralph, está disponível no YouTube. Nós vai take up. Ok. Interessante, interessante. Yeah. Yeah. Ça va, ça va. Kevin fala, como é que é, mano? Tá bem, mano. Como é que é lá? Tá tranquilo? Leo Junior, manda fogo, lume na casa. Ralph fala, Nilton, claro que não entende crioulo, moço. Yeah. Big Gang, deixa mandou música. Boa. Pode mandar, bro. Tranquilo, bro. Yeah, pode fazer um, um programa também, tipo, quando na direto, não reagir músicas na direto, pessoas também não reagir. Yeah, não opinião. Pessoal, tem uma coisa que me é super sincero na minha opinião. Nunca, nunca consegui ser falso só para agradar. Ou para morrer, também pedir uma opinião sobre música. Foi eu, sou claro, sou campeão, eu, melhor do mundo. Nunca sabe falar. Então, se eu pedir minha opinião realmente, ainda falou, eu, que ali, na minha opinião, licença, se que ali, licença, que assim, e naquele que lá, hoje aquele que lá, tipo, então, minha opinião vraiment, que eu dou opinião para agradar, para flow, yeah, melhor do mundo, brother, melhor som, para morrer gostar licença, para morrer estar com nos amigos, e nesse nos amigos é pior. Se nós amigos mora tranca folha, até tranca folha, a última reação que eu fazer nessa música, antes de lançar aquele último, eu falei, vai estuda, é a escola de música. A minha mão, foi para a escola de música, eu aprendi canta, eu comecei a canta. Pô, tipo, não coisa é fazer rap, não coisa é aquele que lá, ó, que eu fazer canto, eu canta, canta, pô, canta, pô, canta. Brother, é carepa, não, canta é uma outra situação, você entende? E na altura, Tranca Folha também tinha um problema, que é a questão de vocal, voz, na palco. Era tipo, sobretudo que toca com banda, então esforçava a voz, você entende? Então, senti ma ten algun prubléma. N fla-l, Yo, insaia, insaia, faze téknika vokal, faze izersísiu di vós. Pô, na tiatru tanbê nu ta faze, anos antis nu faze, óki nu ta faze insaiu di tiatru, nu ten priparason di vós, bu sta ntende? É txeu izersísiu antis di bai pa xou, pamodi ten spetákulu, modi kantu ta faze rapazinhu i prizidenti ka sta, éra txeu mumentu di fala. N ta bai ti tenta xinti nha vós ta kansa, ta ta krê ratxa, bu sta ntende? Pamodi kuzê? Pamodi bu ka faze izersísiu, bu ka sta ta izersita vós. I kel-la ta kaba pa prejudika-u na bu performance, bu sta ntende? Nton, komu artista ô kantor ô seja la komu performance, pesoa ki ta faze performance pa públiku, ki ta uza se vós, el ten ki uza téknika, el ten ki trabadja, el ten ki studa. N ka sta fla pa studa pa skóla, kel-li kel-la, nau. Yo, na YouTube ten várius aula, várius aula pa bu prende, bu sta ntende? Mi li, ainda krê papia nha vós ta kuazi ta bai. Pamodi kuzê? Pamodi N dura N ka faze izersísiu, N dura N ka faze tiatru, bu sta ntende? I alvês N ta dura ku pâpia, N ta ten ténpu ka ta pâpia si duranti ténpu. Nton, vós el ta durmi si el ka sta en atividadi. Nton é nisisáriu un izersísiu. N ta spera ma nhos ntende. Má ten uns pulítiku pa li ta pâpia ta ratxa si. Pamodi ka sta priparadu, ka tene vós priparadu, ka sta ta faze izersísiu di vós. Bu ta ntende? Ta bai na kumísiu, alvês kuluna ka sta dretu, ô nton pa izajera, es ta pâpia altu, es ta grita, es ta gasta ses tudu puténsia. Má até i es ka tevi priparason kel-la, es ka pripara. É tipu gósi na idukason fízika, bu txiga, bu entra kanpu, bu juga bóla, bu sforsa. Abo dja ten un anu ka juga bóla, bu ka ta faze alongamentu, bu ka ta faze priparu, bu ta bai go pa juga go na grandi velosidadi, grandi sforsu. Epá, bu ta aleja fizikamenti. Nton, di igual forma ta kontise ku nos vós tanbe. Sa ntende? Bo dja ba pa otu ladu. Undi ki undi ki N taba? Dani Morais, boas Anilton, partilha nha son la, favor. Ya Dani, da fala na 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 privadu, pode ser na Instagram, ok? Big Gang fla, oli link sa bai. Oli link. Ah, bu sta manda link, brother. Nelly da Correia, tudo bom? Tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Pessoal, na kuzas ki N fala recente li, nhos intende? N fala dretu? Foi un opinion dretu? N ta kre sabe si nhos intende. Si faz sentidu u ki N ta fala. Talvez N pode fala kuzas sen sentidu tanbe. I pode ka ser di akordu ku kel ki nhos ta pensa. Má no nu sta li pa nu partilha i pa nu obi opinion di kel otu, ka? Poi sô si nu ta krexe, nu ten ki sabe obi ku otra pesoa, nu ten ki sabe intende pamodi ki el ta fla na kel-la. Talvês, N ta kridita ma no nu ka sta na mésmu konjuntura, nu ka sta na mésmu puzison. Nu ta kaba pa opina i pamodi sirkunstansia ki nu sta nel. Pur izénplu, un jugador déntu di kanpu, el ta faze un jugada i bo na bankada komu públiku ta odja, bu ta fla, Ave, pamodi ki el ka faze pasi pa brother ki sta na se ladu? Epá, pamodi ki el ka faze isu? Pamodi ki el ka xuta pa li? Bro, óki bu sta na terenu é ka sima óras ki bu sta na bankada, ten otu vizon más anplu. Eu, el é ta más limitadu en termus di vizual, bu sa ntende? I é muntu sufoku alves pa el ten un boa performance. I bo ku sta fora, bu ta oi midjor. I bo, si bu staba na kel situason ki el sta, sertamenti bu pode ka faze kel atitudi ki bu kre pa el tomaba enkuantu bu sta ta odjaba. Bu ta tomaba kel talves atitudi ki el sta ta toma, o talves te pior. Nton, kautelas. Uh, graças a Deus, sta dretu, ka kexa. Obrigadu pa kistionamentu. Ya. Pessoal, kel é, kel é, kel é kuza. E nhos skese ma ki ta fla objetiva di nha kamera ki straga. Nha kamera straga. Ma prontu. Nu sta ku bida ku saúdi, nu ta kunpra otu. Leo fla, Mi N sta atxa ma mudjer nau. Nada kontra mudjer, pamodi omi ka sta pode da konta rekadu. Imajina mudjer i ela sta fla ma el ta poi omi na si lugar. Nha votu e pode skese e di maioria di omi di CV. Eu N sai ma kauverdianu e masista, ka? Ma pa mi N faze kel kumentariu ku sa ta faze li, N ka ta konsigi na ninhun na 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 ninhun konjentura. Talvez nu ka vive, nu ka ten ninhun vivensia, nu ka ten ninhun opinion sobri kila, ka? I mi N ka ta kre entra na sertus kuza pulítika, diskuson. Ma li sin ka sta kiston pulítika, ó ku toma kel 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 postura di kel opinion la. Bu sa bu sa ta afeta mudjer na un sentidu. Kre fla ma mudjer ka pode ser primera ministra di Cabo Verde, ma ka ten kondisons, ma si omi ka konsigi, ma mudjer ka pode konsigi. Brother, bu sta enganadu. Ma nganadon, na nha opinion, é nha opinion, ka ofende nha brother Leo Junior, nha opinion. Pa bu ten noson, ami N ten munti anu, nhas irmons ten anus. I nos idukason, nos kriason senpri foi a bazi i un pilar. I e txoma Rita, e un mudjer, sa ntende? Nton, e ta diskredibiliza u ki bu fla. I i u omi nunka stivi prizenti, sa ntende, na nos idukason. Nton, ka ta konsigi na ipótisi ninhuma ben ten kel diskursu la, kel opinion ku da la. Ta intendeu, talvez bu ten un pontu di vista i bu forma di odja. Lonji disu. Ma, en termus di governansa, tantu omi komu mulher, nu pode sin dexa-s, enkuantu nu ka konxe, nu ka pode avalia. Mi N ka pode avalia un postura di un pesoa ki N ka konxe si si postura. Sa ntende? I a pesoa en kiston dja foi ministra di di juventudi. Agora, avalia si komu ministra di juventudi e da bo e da bon rezultadu o nau. La sin bu ta odja si pode si pode da bon rezultadu komu ministra. Kazu ka pode, brother, da opinion, da bu faze bu skolha. Ma nu ten izenplu di mudjeris na Kabu Verdi ki en termu pulítika tive un perkursu i un performance aplaudivel. Pur izenplu, na São Vicente tive Isaura Gomes, el é foi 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 prizidenti di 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 São Vicente i pesoas ta ta aplaudi-l, gosta di se atitudi, se postura. Izisti N otus izenplus di mudjer ki da rezultadus bon na pulitika, ta? Ma prontu, kel-li é un asuntu talves ki inda nu ka sta priparadu pa nu dibati. Dany Morais fla, Mi ntende kel parti ku fla ma rap é ka kanta, mas N ka ta konkorda pamodi ten várius stilu di rap, pur izénplu trap bu ta uza vós di un forma más melódiku. Brother, trap ki de ki surji ontonti. Algen ta fla-u rap, N ka sa ta fla-u, sei la, ma tipu mesmu rap, N ka sa fla-u kanta, izisti un no rap, kualker algen pode ben gosi faze rap, ten un mensaji partilha rap, un MC, sa ntende, transmiti di forma ki el kre. Ma múzika li, múzika, kantar, po kanta, brother. Un bon rapper pode ka kanta. Sa ntende? Pode ten un rapper, pessoa ki ta repa ben e pode ta kanta dretu, ta kanta ben, e ta dumina kel do ladu. Kel-la ki N sa ta fla-u. É ka un kuza pa bu fla, ya, mi N pode gosta di un bon rap, N repa-u li si si, bu ka noi, ma manda-m kanta. Bu ta fla, nah, bu sta dizafinadu, nah, brother, bu ka ta kanta, ma bu ta repa. Bu ntende? Nton, izisti diferensa. Big Gang fla, un ka sa konsigi envia link, dexa-m dexa-u nomi. Brother, N fla-u pa manda mensajen na privadu, bu ta persebe kela? Si bu persebe, bu ta intende kuzê ki N fla-u. Ya gang, manda mensajen na privadu. Ya pessoal, agora, algun otu kistons pa nu dibati li? Os otus txama-m sabe, por kauza N ten ki ba kme. I mi N ta rima. El li, ami kes rapaz ki nho ta fla rapper li, nu ta pô-nu na duelu di rimas, N ta diruba un munti, pamodi mi é un munti, tipu monti di montanha, N ta diruba monti pamodi mi é un monti. Nho ta intende trokadilhu? Ami N ta da-u trokadilhu, mas. Ai ai, nhos pensa ma vida é trosa. Mas kontu mito fla, ah, dja da-m so gana ri. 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 Ya, dja N resebe munti mensajen, so gosi kuma pesoas staba la i pa manda mensajen es envia pa Instagram. Dani Moraes, da un freestyle la. Bro, ami N ta da-u freestyle ki bu ta txeka ma mi é mau, ma diskontra, nada kontra. Bu pode freestyliza sen dispista i mi N ta faze-u ta disliza na nha rima. Undi bu sta? Bu sta kordadu? Txeka-m, N ba troka di kamiza, ma inda N sta li. Firmeza, bu txeka ma N ta rima, ya, diskontra. I kes rappers ki ta da pa doru N ta pô-s nina. Na kama N ta pô-s ta durmi trankuilu sima ki es toma vitamina. Yo, bu ka intende? N ta splika-u, nha rap é dopu. So brinkadera, N ta brinka ma N ka ta abri. Ya, dja bu sabe, sen bestera, N ka pode fala palavras ki pode ser un izajeru. Ya, Es ta da pa bos, mas ta kre da tiru primeru. Ma es ka intende ma ami nha rimas é forti, N ka meste uza nada pa kontamina. Bu intende? Na rap N ta dumina. Imajina si N ta fazeba rap pa ganha money. N tinha munti minina. Mani, minina, ka ta konbina. Ma diskontra, inda N sta li ku adrenalina. Iepa! Bu xinti? Bu ka xinti? Nton sa faze-u xinti. Nha nomi é AJ Boss. É rimas ki N da-u onti ki oji bu sa ta ripiti. Undi ki bu sta, mos? Bu sa ta da pa más gros. Ya, bu pode bai jináziu. Enkuantu mi, hum, N ta lé livru. Ya, la ki sta nha sabedoria. Bu ka intende nha filozofia. Bu kre konprende? Ben xinta N konta-u nha stória. Ok, podia rimaba, ma diskonta nen tudu é pa rima, pamodi verdadi alvês ta supera kualker rima. Bu ka ta intende? Talvês bu meste studa. N ka sabe kuzê. Talvês bu é di kes des. Ya, ki bai skola ka sabe nen fala purtuges, mas bu sa ta gagagagixa dentu beru, beru. Foda-se, ma si N ta ba era, si N ta kantaba ma mi, ma mi si N ta faze rap, rapaz ta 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 ba noia, bro. Bu sa ta brinka ku kuzê, bro? Iau. É la Candimba esta na casa. Pessoal, Candimba, je suis là. Candimba, para quem ka sabe, também tem um canal na YouTube, ta trazer conteúdo de reações e não só, ok? Nós vai suportar também. Yeah, man. Onde que estava agora? Aquele Ok, Dom Saboter. Aquelas legendas em português é para quando? Ah, estás a pedir para eu fazer legenda nos meus vídeos em português. Talvez não consegues compreender tudo que eu falo, né? Epá, é uma canseira fazer legenda. Já tentei fazer alguns vídeos, mas para fazer todo o vídeo em legenda, talvez um dia posso abrir um projeto só em português. Mas, desculpa, tens que aprender o nosso crioulo, né? Ralph a mandar lumes a fazer curtinha freestyle. Dom Sabor, nos vídeos mais curtos, talvez, ok. Pode ser nos vídeos mais curtos, vou tentar fazer isso. Mas agradeço por saber que estás a acompanhar. Dani Moraes, gajo sabe sim, não queria hoje um battle boco sem pressa. Yo, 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 yo. Xangamana bife gosta de pôr sem pressa, que está ali. Por fica mal. Candimba já tem chica de lê. Mers Master Young. Minha brother Nilson Levi. Nós está bom na rima. Brother, a mim é que é bom não. A mim é muito bom. Tem bom, tem muito bom. A mim é muito bom. Ok, pessoal, não fazer uma brincadeira. Enquanto não, ainda termina já. Mas enquanto não ali, é assim, não está a rima, não está a fazer rap, não está a fazer, não está a deixar a palavra lá para usar aquela palavra enquanto a fazer rap, ok? Para rima gosta. Uou, temos o super chat. Ralph Lopes manda num 9.99 dólar porque tu és aquele gajo. Bro, obrigado, já. Obrigado mesmo. Pessoal, quem quer sabe, enquanto está na direto, nós pode usar o super chat, que é aquele símbolo de cifrão, e nós suporta também, ok? Projeto. E Ralph ia fazer um gesto bonito. Ralph, já falou claro, que era para pagar um pizza assim de zona. Já, continua. Léo Anilton, boa opinião, a boa é forte na tua área. Dani Moraes, rima com cachupa. Ok, pessoal, você tem começa aquele jogo de rima. Dani Moraes já começa com, ku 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 palavra katxupa. Nhos ba ta poi palavra, N ta uza kel palavra ki nhos ta poi, ok? Yo, yo, matas tudu segu, ker dizer es ka ta kume katxupa. Mas trankuilu, nha rap ta uza un lupa mutu más forti, dupa dupa, bu ka intendi, é ka nha kulpa. Nélida manda sou, sou forti, mutu forti, ya, N ka ta intendi. Yo, minis ta ben ku truki di lus, kre es kume kuskus, na lonji mi kredu krus, na nha frenti so jijus. Pessoal, nhos, nhos põe, nhos põe, nhos põe, nhos põe, nhos põe, nhos põe, nhos põe! Nhos baza di palavra lá, mas nhos fica mais contente com aquele apoio lá de Ralph, lá assim. Nhos escreve, nhos escreve, assim tá nhos rimas. Yeah. Yo, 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 um mais forte, nhos rima aí, nhos tá, nhos... Ok. Pessoal, nhos ta poi só kel palavra, porque não põe um frase, ta fica meio complicado. Ok? Master Young fla, rima ku papa, bro. E bro, checa, a mim tem papa. Na língua, difícil, nunca tem papa. Entende? Yeah, a mim que herói, mas... Yeah, yeah, entranca, mata, calma, rima. N queria falar uma minha herói, mas nunca te usa capa. Bu pode dar pa dor e não bebê, bu ta usa papa. Deixa noia, maionese. Yo, boy é crazy. Kuzê que ta faze? Hã? Tantos flash, boy é paparazzi. Ralph manda um porra. Será que bu ka ta odja ma dja passa hora? Yo, colabora. Hã? Trazem bu pincel, N põe na nha papel. Bu odja ma mi é rapper, N ta fazia poesia, um qualquer. Bu ka ta entende, sabedoria. Ya, N xinti mo tene saudade de mi, ou vontade sta ku mi. Mas um abraço forte para tudo quem que ta pa forte. Ok, inda bo é lebi. Yo, você ta txera fedi. Inda você ta usa babete. Hã? Pa bu ka suja bu kuzê. Deixa de noia, mais respeito. E na gueto, nós é dreto, nunca ta cai na paranoia. Ya, manti dreto, um homem reto, sem defeito. Entende kuzê ki N sa ta flau, rimas concreto, ok? Concreto, xinti mo ku tene fome, mas inda bu sa ta da pa homem, entende? Igualdade nós é. Bu tem que saber usa palavras que ta afeta pa positivo, mas logo que fla afeta, dja bu xinti perdido. Mas respeita nha nome, pamodi men ka qualquer homem. Mi li di Tarrafal, dja bu txeka, ka normal, inda é ka tempo carnaval. Mas dja N odjou cheio de imagem na rosto. Será que bu ta usa compal ou um grogo fedida de principal? Ya, mas tranquilo, pamodi mi é mais bedjo. Txa como que sta, feio, pode que rima, mas espera aquele outro. A mim tá more. E fla nós que ta debe, ainda nós que ta debe, mas nós que ta debe, e nós que ta debe. Yo, yo, deixa eu falar uma coisa. Ontem comi embonje e hoje vou querer falar de emoji, na emoji. Jamba noia, mas tranquilo. Cabo precipita, cabo entra na paranoia. Pamodi vida é uma comédia. Você tá entende? E mi é ator de noia. Às vezes é difícil viver. Pamodi sta nesse mundo é que é fácil, mas não tem que aprender a viver. Ya, toma bu vida antes de tudo. É bu vida. Bu tem que saber lida. Que bu cai na recaída. Erros que da ontem, hoje é para bu supera. Que bu desespera. Que bu cai na besteira. Lembra, ma freestyle tudo com reflão. Ya bro, é mi propi ki é bon. Niggas é moda fonfon. Es ta faze su rabulisu la undi ki sta paz ta reina. Es ka ta intende na arena ki ta manda é kenha ki ten más rima. Ya Miriam, será ki bu ta ama-m ou bu sa ta da pa arma-m? Rima, mo Miriam ka ta rima nau. Ah, Miriam é minina ki sta la brother, poi Mira, Dani poi mau mo. Ralph fla, bu ten ki txina-m freestyle, mos, dja-m fika ku inveja. Trankilu bro, ka bu xatia. Ya, bu pode kontinua ta manda money, ki mi sta li, ta manda flow pa bu honey. Bu intendi, bu konprendi mo ki N rima na ingles? Nigga dja ka fika di bes. Ya, dia 18 é tenpu di vota, nos tudu é txomadu oi pa urna i da midjor skolha. Ami dja N sabe na kenha ki N ta vota. Ya, dexa es faze barudju ma ami nha Neide Lison ta kala-s boka ku nha kaneta. Pamodi nha pulsu é pikinoti, e ka pode pega nun pistola grandi pa mata un omi, ma es pode pega nun kaneta lebi pa skrebe un puema pa manda pa un amor ki el ta xinti dentu di petu i ki na el ta treme. Bu ka ta intende txeu kuzas ki N ta fala, pamodi na bo talvês izisti un barera, bu sa ntende, ki prisiza di linpa. Mas, undi ki ka izisti amor, ka ta reina pas. Freestyle tudu ki N Kuzê ki Master fla? Freestyle tudu ki on na fin. Freestyle tudu ku on na fin. Mo kela, desculpa, é freestyle sim, ma freestyle ku on na fin. Yo, on, on. Yo, será ki boi di txon bon? Pamó nha Toyota da pa bon. Ma N ta fla un kusa, manhan sedu nu ten ki ba Morron, pamodi txuba dja txobe na txon. Será ki bo é bon na kume fixon? N ta fla un kusa, mi N ta kurti bongolon. Ma bu ka ten nuson, bu sa ta da pa bon. Txeka nha son, ta toka na tudu tilivizon. Ma inda bu ka sta on. Yo, bu ka ta intende ma kes intende, ka ta intende, nin intende, nin intende. Undi brother ki da pa ki fla-m pa rima ku on, undi eu. Master, nton, pasa non, Sop sta feliz. Oliveira, kal ki é ideia? Yo, ideia é ki bu entra ku bu amor i bu atxa-nu li rodeadu ku amor. Pamodi ki sta li é so jenti, so pesoas di ben. Pamodi kes ki é di mau bai na primeru amor ki N fala nes live. Es ka ta kre intende ma nha rap é un live. Miriam dja manda un emoji la, N ka sai si sa ta more di grasa o ke. Dani fla aventuinha, aventuinha. Ah, un rimas ku aventuinha? I strela, ok. Yow, txeka mo ku ta brilha, abo é bela, bu ka meste nun strela pa bu kontamina. Yow, bu tene kalor, xinti aventinha. Bu ka kre odja nha vizinha, mo k'é linda. Dja bu imajina nhos dos djuntu ta abrasa? Ah, na kel ilha ku fla dizerta, ta konbrasa i ta konbersa. N txeka Edi dizigual ta entra, ma e ka sabe ma mi N sta li un ora ta da freestyle i ta freestaliza. Si e staba li dja dizorenta. Yo N ka sabe ma logu ki N odja Edi N ka sabe ta kria un kusa dentu mi ta ferbi. É klaru bro, talvez pamodi el é bon bro, pamodi el ta rima tanbe forti, el é un grandi rapper, el ta inspira-m, ok Edi dizigual. Si bu ka tene txapéu ka meste, pamodi manhan bu pode na nha kasa N ta N ta da-u un kapaseti di prizenti. Ok, Miriam, sol, ah, minina flaba lua, lua, sol, para, undi ki N para? Raiz di tera, Levi, kontinua ku bons trabadju, obrigadu. Ralph sta li ta manda so fogu, Miriam fla lua i Dani fla sol, pa rima ku lua i ku sol, ok. Eiau, txeka riba palku ta atua i bo la di baxu ta bua. Será ki é bo ki é lua? Ma na nha kuartu N kre odja-u tudu nua. Nhu diskulpa palavron, ma nua é ka palavron. Imajina midjor obra di Deus divinu riba nha kama sen nun véus i mi ta kre intende-s. Ok, txoma pa lua, pa sol, sol, sol. Eiau, onti N tinha dor di kabesa, na vontadi di toma un paracetamol. Ma kantu N odja-u, bus odjus brilha tantu ki N pensa ma era sol. N skese di paracetamol i N kria staba so djuntu ku bo. Ya, ô Nicole, kel minina bunita ki N odja la na Enacol, kel dia ki N ba intxi nha karu ki sta baziu i da-m vontadi bebe un konpal. N entra dentu di loja i minina staba na balkon. Ya, ka ta rima ku ol, nen ku sol. Ya, ya, ok. Uh, Edi fla, N pode da-u aula, bu poema sta na jaula. Dja kumesa. Yo, bo é senpri kel rima la, bro. Yo, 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 yo. Yo, sta na ora di troka, Edi. Edi, mi sta un ora li, yo. Mi sta kansadu, yo. Miriam fla universu. Ok, imajina mi ku bo na universu. Undi N sa ta uni nha versu i na nha rigrésu Bu pripara un bersu pa nos fidju i na ladu un térsu Pa es ta benzedu ku Deus na séu ki é pai di tudu es universu Miriam, será ki N surprende-u? Sófis, kuzê ku fla N ka odja Dani fla galáksia Yo, galáksia, mutu áksia Antáksia ka ta rima ku áksia. Undi ki N ta atxa palavra ki ta rima ku galáksia? Brother, yo, yo blokian go. Luís sta li ta ri, Reis di Terra fla, nhu kumesa rap, brother. Sta li, bro. Pa N repa demo, pa N ba studu, pa N ba faze múzika, pa N kanta. Bu kre pa N ba repa, pa N ba entra studu pa N faze múzika, pa N repa, pa N faze múzika? Bro, N ka pode ben tra pon na boka di Edi Dizigual ku rapaz, sa ntende? Ô mi si más tudu ki ma faze múzika, rapaz ta dizisti, sa ntende? A sériu, N sta fla un kuza sériu, es ta es ta kaba ku ses karera. You know me say? Undi ki N staba? Luís fla, kontinua ta faze vídiu i otus kuza pamodi sinon fómi. Luís, kel é bifi ku manda. Yo, N ta fla-u désdi gósi, ami é amigu di xeiu di Bia i non tonti e txoma-m. Ye, xa mostra-u ma N ka sa ta konta mintira. Au, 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 nhos pensa ma nhos pensa ma mi é kualker algen? Olha, última chamada li. Última chamada. Pô, mi txeu algen txoma-m tanbê di kel dia pa, pa gósi. Ka pode ser. Brother, tudu kel algen txoma-m? Na modi? N ka ta konsigi nen mostra nhos. Última chamada. Xei di bi sta li, xei di bi tinha ki sta li sin. Ali, xei di bi. Ata li. Ali. Xei di bi, sta tras pa li. Nhos sta brinka ku mi, ma nan bifi bro, kel é bifi ku manda. Dani Moraes, Dizigual dja dizafiu pa battle. Yo, ten sertus pesoas ki N ka ta batilha, pamodi é bon dimas. Ma mi ku Edi Dizigual dja nu txiga di kontra na un batalha online, ma inda nu ten ki ajenda un forti. Di Souza fla sta fixi. Mester Master fla nho é dimas propi nha broda bu ten ki fazi un muzika mi ku nho. Credo bro, dja sa ta konvidan pa faze muzika? Hum. Edi fla, Dani, Levi a el é pior do mundo, el ten un ora ta rima mi N ta matal na un segundo. Palma, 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 palma. Respetu, respetu, Edi. Blow JI fla, Levi é bom na komposita, mas rimas go ka parse-m. Yo, kre bo é ka algen, gosi ki bu entra, ba ta da pa ken? Sen? Relaxa brother, dja N dura ta representa, é ka donti, pa porta ki bu entra ku ta sai. Ya, bu pode ba ta bai. Rima di lei, ya, tipu, ya, di kel-li fraku, kel-li foi, kel-li foi brabu. Bro, blow, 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 kel-li foi fraku, N ten ki, N ten ki relaxa, pon dja na txeu oji. Dani Morais, aioi, dizigual sabi la. Luís di Pina, Edi Dizigual fla, Galáxia marka tele, tenta bifa ku mi e tenta anda sen pé. Uaba! Ma ti inda bu ka rima ku Galáxia, ben ku mural manenti. Dani Morais, Emojis, Blau fla, N ta txon Kedi bons gosi, N ta txoma. Ki di bons gosi. Bra, mi fla, mo, mi amigu di xei di bi, mo. Mi xei di bi, ta txoma-nu, ta papia na tilifoni. Sa ntende? E fla, Nilton, ka bu prikupa yo. N sta li. Oh, sta duru. Ralph fla, rima, N tene txeu, mo nha primas, família di fogu, ma nos é ka dodu. Kaminhu é longu, es sta Es sa ta manda areia ku pedra pa konstrui nha topu. E Ralph dja kre da na kumentariu, mo rapaz sa ta da yo. Kara da beatbox li. Sta meiu dizafinadu, sa ntende? Yeah, yeah, yeah. Pessoal, deixa-me pôr um txara sonho. Ba, relaxa agora. Que que ele para? I'm a pro, I'm a problem. Ele tem a CV stand up. Diferenti, diferença di Tupac. Ta das benson. Dios ta da juiz pa fase letras e ta afastou di kes rappers ki xinti mas bom so pa es ten muitu Ta faze kor na praça do novo. Sem ouvir um que kre pui kor. Leva também. Melhor som di mundo, yo. Eu ka ten nada, eu ka ta fala di rap, nhos rispeta rap Tarrafal, você entende? Rap Tarrafal, você entende? Sobretudo kes tempu, credo, kes tempu ki rapaz staba asi, lumi, lumi. Mas até, pô, kes tempu, pessoal, kes tempu rap inga sai, ma rap perde txeu potência, pamodi também maltas imigra, você entende? Otus perde vida. É um monte de cenas que põe rap enfraquece, e malta ba ta cria sem um referência. E dentro de zona, malta fica sem referência. E, mas rap Tarrafal é respeito. Hoje então eu falo rap Tarrafal, a frente que sai Jean diferente, você tem Devil K, tem Augusto Silva lá para Portugal também que você está fazendo bom trabalho, você entende? Tem algo mais, Cesar K que você tá levanta, você tem Carter que também você tá fazendo mais de chombom, só bom também, você, mas tipo, que até compara tcheu com aquele movimento rap que existia aquele tempo, até que rapaz assim na rua, menino estou até desmaiava. Ainda mais. Uma questão, malta te viveba mesmo, te viveba rap, te viveba mesmo. Ainda foi vive, é tipo, o dia todo é rap, te fazer rap, sair na rua é rap, até a escola, passa música, era via infravermelho ou via Bluetooth, aquele que dá, era só rap dentro da escola. Entendeu? Pô, era vivência, muito viveba, que assim negócio que mais para rede social, mais para aquele que lá, um vez era outro estilo, um vez sem internet, você nem nunca tinha internet. Mi N foi di kes primeru ki publika rap Tarrafal online na internet. N foi di kes primeru ki publika. Sa ntende? Djuntu tanbe kenha ki foi tanbe mos di di SB Family. Sa ntende? E tinha un blog la tanbe ki ta postaba sena di grupu. Asin, ate ma il est où, il est où les commentaires? Oh, Gini frenti, N ta xatia, Gini fla mi ta xatia. Gosi, Edi Dizigual fla son dodu. Dani Moraes, pezu pizadu, tipu dizigual, brabu na rap, mo mi ka ten igual. Nha freestyle ta sirkula sima vídius Levi. Pergunta modi ki N txoma, nha nomi é Dani. Oh, brada, sa ta rima ya. Nilton Gomes fla, play music di Burkânikus, ki sai novu. Ya, dja N txiga di obi kel-la. Kandimba fla, bifi, Kandimba, bo kre kumi, ma mi N tene fomi, si parse un bifi, N ta kumi omi. Hoooooo! Master Young, nha brother Nilton, inda ti inda nu sta pa li, rabenta rima, dja nhu entra na otu klima, Kumpiti é difísil, midjor es xa di sina mi Master Key Anilton Levy ta prut prut ok Nilton fla Brukânikus Dany Moraes na Tarrafal ki ta manda é David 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 Stone David Stone é forti mo David Stone ki ta manda. David Stone É di dizigual N baza-l di rima dje ba txoma di indiferenti É di dizigual Novu jerason sta forti man di antis era más fudidu Ya novu jerason sin sta forti sin Sa ta oia ma eu mi N ta oia kes maltas mora kel ki N poi li kel grupu li rapaz Devil Kay Apollo sa ntende Wolf Tipo, mora Apolo, nta odjaba ma el staba nun otu nível. Nta ta odjaba ma el staba a frenti di si ténpu. N ka sa si nhos ta persebe. Tipo, na altura, nunka N ka odjaba ma el sta faze ses múzika, kel-li, ma Apolo staba nun otu ténpu. El bria, para di kanta, ma si el kontinuaba ti gósi, Era un di kes pilar. Ma Marx tanbe ta fazeba, ka tinha ninhun preokupason, sa ntende, ku kiston di di parse, ku kiston di di ser númeru un ô di konxedu alen. Es ta fazeba pa es gostaba, e na ses studu dentu kaza, sa ntende. Marx ta gravaba, ka tinha nen mikrofoni, era ku skutador, sa ntende. Na altura, ki konxeba téknika di gravason era poku ki ta duminaba, si ki tinha mas ki era mas vizigolu, sa ntende. Ma maioria di kes grupu ta faze rap era kuzê? Un konputador, un skutador ki ten kel sena di grava i koledit ô tinha adobe, mas era koledit parse na altura. Dipôs poi vós, normalize. Ami so kila ki N ta oja mal sa faze, normalize i sporta. Ka tinha kiston di masterizason, kes pa di mix, kel-li kel-la. Brother, era kel bai. Master Yankee fla, Nilton, la Tarrafal da un rima ki é ka normal. Dja-l dexa-m sen palavra, ka sabe kuzê ki mi N ta fla-l. Si el pega beat, el ta mata-l. Dja nhos fala, mas dja-l ignora-l. Dja-l dura nel. Es ta ta explora-l. O no Master? Edi Dizigual fla Shane maridu Devil. Ya, kes maltas la tudu da grandis kontributu mesmu. Sa ntende? Rest in peace Marito, ki tinha un projetu me lindu ki sa ta preparaba. Infilismenti inda nu ka konxe-l. N ka sabe si si es ta dexa ser kel projetu, ma c'est la vie. Ralph fla, Brukânikus é nhas manus, es é tudu one love, oh no. Kandimba fla, Edi Dizigual i Dji Indiferenti, dôs brabus frenti a frenti. Anilton, bu ten ki ser más intilijenti pa kunpanha i dexa pa tras kes dilinkuenti. Kandimba, kandimba, kandimba. Ou não, bu fala verdadi. Alvês verdadi ta ardi. N ka sabe si bu sabe. Monti falsu, só ku fala verdadi es ta perde. Ya. Pesoal, 1 óra i 54, N ten ki ba kume. N ka kume inda pamodi dja N dura ki toka fé tanbe. N ten ki ba kume. N ka kume inda pamodi N dura ki toka fé. Bu toma fé Ami tudu ki N papia ta rima Simé, memu ki na sinplisidadi Ya, mi sta li na nha sidadi I bo, bu sta na sidadi di algen Ma bu ata da so ma bu é más bon Ma bu é ka ningen Ker dizer, N ka pode fla ningen algen ô algen ningen Ma konprende-m, é sinplis spreson alvês ta sai na inpruvizu Ka kre ki N kre ka ker dizer ki N kre prejudika-u Ma é sinplismenti un un forma di iduka-u Bu intende? Ok, N ta faze-u intende Edi, bu ta lenbra kel rima ki N da-u onti? Ya, N sa ta xinti-u ku gana ripiti Ok, bu kre konpiti ku mi, dizisti. Nha tilifoni ta vibra o ki N ta papia, ma e sta na silensiu nhos ka ta obi kuze ki e ta papia i nen ka tekla. Ok, sa foi. Lagast, lagast, lagast. Si ten kou tanbe ki ta lansadu muzika mas ki Kau Verdi nhos fla-m. Muzika bureza. Kre pa bu fla-m se mi ki bu kre É mi ki bu kre Oh bebe Yo, pô, som é louco também, yo. Som é louco também, som é louco, som é louco. O rap tá falando é louco também. Tchau, que chega ali. Oi, nha mãe. Apolo G é melhor. Apolo, Apolo G não. Apolo, assim, SP. Está na frente, está na frente. Essa homenagem na frente. Que pa mole nada. Mas a gente diferente. Na fez sempre Como tá chamando a rap. Olha, avançado, nos mente batizado, movinaço. Sta fla, ma hip hop já morre. Só, só se de merda, cata morre. De nós tipo dentro, na que pode ser parado. Inverno era cego, nos rap estavam nos nos mercados. Yep. Estava cheio de verdade. Oh, não. Yep. Está com medo. Yep. Por verdade que esta moça. É mentira, na verdade. Esquece lado lá, não foca lado ali. Se vire nota sul, Pensou bom rappers. Se tudo junta a cabeça. Pra ser pantera, tá corda. Vamos acreditar, uma própria de nossa Foto vira. Na nave, ninguém jurou. Na Waze coisa nada, na Waze coisa tudo. Yep. Tem que parar com o beat, tem que estar com o beat. Chamando que isso é pior. Não vem pra cá, vou pro beat. Tudo rapper, tudo rapper, eu na rap, foca na Laruli, Mural pra seguir, nunca creio, pra tudo rapper. Oh, eu. Pessoal, música já tem mais de 10 anos. Mais de 10 anos. Mais de 10 anos. Você não tem engata espanhol, quem foi o meu rapaz estava no nível. Mas, que es, se viveva, você entende? Está no, aquele flow de Apolo, tá fratura em termos de bife. Tipo, não esquece lá lá e não foca na lá ali. Tipo, na altura também, Matos dava teu suporte para rap de fora, sabe? Para rap de Merca, de Luene, aquele rapaz lá. E às vezes tá criava um, tá carregava um conteúdo que era positivo para rap de. Você entende? Você influenciava no rap americano, que malta estava em bife com o companheiro. E não pensa, mas rap é aquele, mas rap é bife. Você entende? Mas rap que bife, que pode ser bife. Um rap cabo-verdiano que deve ser bife, que necessariamente tem que ser bife. Você entende? Existe bife inteligente, até. Mas bife disparate, brother. Que tá soma nada. Existe bife inteligente. Que era, por exemplo, mostra trocadilho, pode apanha, pode estuda. Um vez quando cheguei a fazer música há uns tempos, eu estava na street, tá tenta decifra essa música. Até quando eu fazia, por exemplo, um sol, um planeta, você entende que esse tipo de som lá. E só para ter uma noção, mas agora bem com uns uma coisa simplificada por fama, echar a soma, aquele que era para o respeito. Bro, Na hip hop Cabo Verde, acredita na Puri, acredita na Ricardo, acredita na Eric, acredita na Vibe, acredita na máquina hip hop e eu que chamo, acredita na tudo rapper que tem na garrafa. Mano, a mim também acredita, bro. A mim também acredita. C'est la vérité mesmo, c'est la vérité. O hip hop que tá morre, que nome de música. São tem músicas que estão online, o que eles estão que lembro. Ah. Ai, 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 ai. Nhos pensa ma rap tarrafal é brincadeira? Ok, pessoal, já está na hora agora no Talking About. 12 horas de live, ok? Deixa eu ler últimos comentários. A gente vai estar fazendo os últimos comentários, como a gente está take out. Master, comenta, mas apaga, não sei o que estava lá. Johnny Moraes, gosta de bife é a base de ideologia. É isso, bife tipo, fica simplificado, você entende? Existe bife que é inteligente, você entende? Então, suporta aquela bife, a hora que é inteligente. Mas, horas que... Rap, ou música, poesia, ele é que é óbvio, ou queremos fazer coisa óbvio, você entende? É que tem uma poesia assim, é uma coisa na rap, sobretudo, tem que usar menos letra. Alguém vai, estuda, às vezes tem que levar ele para a biblioteca, vai já interpreta por letra, você entende? Agora tem coisas papas feitas para vender, que tem uma arte assim, concreta, entende? A não ser se tu fazer música para um povo que é simples, e o que é um, tem, também tem diferente tipo de música, tá? E mensagem. Mas pronto. Do resto, sei lá, vi. Dani, obrigado pelo suporte. Gaming World Club. Coisa que é hip hop, bom, hip hop. Hip hop para mim é uma cultura, mais tudo, uma cultura, uma manifestação, você entende? É liberdade, mais do que qualquer coisa. É liberdade de expressão, né? Diferentes formas de fazer. Até que pode ser de música, que pode ser na imagem, arte faz de grafite, que pode ser na dança, em termos corporal, você entende? E tem outros elementos também dentro de hip hop. Até entendi o respeito mesmo. Yeah. Jocelino fala, mandando que as músicas lá, mano, música de rapaz lá tá marcando, tá fazendo lembra tempo, tempo, bro. Eu, sinceramente, em Santana, tá entendeu, tá entendeu? Tá entendeu mesmo? Que sou bom, não. Não tinha muito rap tarrafal, mas aquele disco que acaba pra estraga, que ele me recuperou lá no ano, o ano passado que recuperou. Sabe? Para morrer, para morrer Aspi, Aspi nunca tinha mais esse trabalho. Miriam fala, continua a fazer aquele bom trabalho que você está fazendo. Miriam, obrigado, já. Continua a ter aquele suporte que você terá. É sempre bem-vindo. Jocelino fala, Emi Cleidi, de Profit. Cleidi, boa, então é Jocelino também. Qual é? Pessoal, a gente entrou de Prof também. É, maltas que surge a recente também na panorama, na rap, Tarofal, que dá seu contributo também, malta, também com visão. Isso é tantos nomes que dá esse contributo. Mas, para falar a verdade, igual, tem saudade mesmo que esse tempo antigo, eu, que esse tempo antigo tá viver mesmo rap, que esse tempo antigo, tempo de Boys in the Hood, de Ghost, ué, SB Family, que tinha New Rappers, que tinha fazer parte do Chudu, tinha música de aquele de Fat Boy. Fat Boy passa para teu nomes também. Tinha Lost Boys e tinha um outro grupo. É, Lost Boys, o último que fica. Lost Boys. Que tinha cada onda que se quebra, emocionada celebra cada onda que se... Um rapaz era holocausto. Tinha K4, Mato de Monteria. Sim. Tinha aquele grupo de Ponta Lagoa, uma que rapaz chama. Muito. Era muito, muito, muito. Epá. Dani fla, Anilton, un kuza ki N atxa interesanti é si bu ben faze un podcast. Ya, N tinha un projetu di kel-la. N ka ta, N ka ta admiti un projetu di kel-la, di ten un podcast, tipu, non sô un pesoa, má traze várius referénsia, várius pesoas na un konversa y y temas variadus, pesoa ntende pa nu dibati, pa nu fala. N pode ben odja modi ki nu ta faze-l di forma midjór. Gaming fla Waze King Bones. É mais di momento, né? Rapaz ki sta ta faze má barudju. Pessoal, N ta agradese nhos tudu ki partisipa. Nho nu sta li 2 óra. Otu dia nu ta torna faze live, ok? Nu pode ben faze frekuentimenti tudu sesta-fera ô un dia asin ki N ta atxa ideal, un oráriu tanbe ki nos tudu ta kunpanha y tra kel feedback. Ka, y na fin ten senpri kel kel rimas soltas, improvisu. Y nton, nhos kontinua dretu la, ok? Y nhos fika dretu, ki tudu ta kóre dretu. Yeah. Famílias y amigus na pas. Meditason é sabe, não é? Stand up! Ya pessoal, nhos fika dretu. Bu ten ki faze vlogs, rua di CV. Ya, N txiga di faze un vlog, era na prinsipal, sta na na kanal. N pode ben faze mal, N ka, N pode ben faze mas, N ka ta atxa mal isu. Ok? Nhos fika dretu pessoal, ate un prósimu oportunidadi. Y senpri ki nhos odja ma N sta na dretu, nhos ben ta kore, ok? É nóis, one love, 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 love. Terminadu un di.